paʻanga ko ē Fale Alea, Nanuma Kafatolu, mahalo ko e toki fuofua taimi eni ke ne kau atu he folau ko eni ki he tokelau mamaʻo. Ke ne fai ai ha fakamaʻalaʻala ʻo e paʻanga vāhenga ko ia ʻa e ongo kāinga. Pea naʻe fuʻu tokoni lahi ʻaupito, pea fiefia e kāinga. Ne fakalele ai pea mo e fanga kiʻi ako, kau lahi ki ai pea mo e ʻōfisi fakavāhenga ʻa e ongo Niuatafito. Ke ngaahi ako ki hono tokoniʻi ʻa e founga ke mau ngāueʻaki ʻa e paʻanga Fale Alea. Ko Niuafoʻou, houʻeiki mēmipa, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo lalahi ʻe valu. Hangē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, naʻa pango ko e kiʻi ʻaseta ko ia heni, ʻoku motu kehekehe ʻe ua. Niuafoʻou, Niuatoputapu. Ko Niuafoʻou eni naʻe ʻuluaki fai ki ai e ʻaʻahi, pea ʻoku ʻi ai e kolo ai ʻe valu. ʻĒsia, Kolofoʻou, Sapaʻata, Pataʻulua, Mataʻaho, Muʻa, Tonga Mamaʻo, pea mo Pētani. ʻOku ʻi ai ʻa e kau lēsisita fili ai, fakakātoa ko e toko 353. ʻOku na kehekehe pē ʻa e lēsisita fili ko ia ʻo Niuafoʻou mei Niuatoputapu. Ko Niuatoputapu, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ai ʻe tolu, pea mo e motu ʻe taha, ko Tafaha. ʻA ia ko Hihifo, Vaipoa, Falehau, pea mo e motu ko Tafaha. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi, ʻa e kau lēsisita fili ai fakakātoa ko e toko 896 ʻi Niuatoputapu. Sea, naʻe taʻimālie ʻa e kāinga ʻi he vahevahe naʻe fai ki he paʻanga ko ia ʻa Fale Alea, pe ko e paʻanga vāhenga ko ia ki he ongo kāinga, naʻa mau ngāueʻaki ʻa e founga vahevahe, ko e vahevahe tatau, pea mo e vahevahe taau. Vahevahe tatau, pea mo e vahevahe taau. ʻO fakatatau ki he tokolahi ʻo e kau lēsisita fili ʻo e vāhenga ko ia. Tatau pē ʻa Niuafoʻou pea mo Niuatoputapu. Naʻa mau hanga ʻange, naʻe fai e vahevahe ko eni ʻo ʻange e paʻanga ʻe 4,000 ki he foʻi ʻulu, pe ko e tokotaha lēsisita fili mei Tafahi ʻo aʻu ki Hihifo, mei Pētani ʻo aʻu ki ʻĒsia. Pea ʻosi ko ia pea toki vahevahe taau leva. Naʻe ʻilonga heni Sea, ʻilonga hangē ʻe ngali fuʻu lahi ange ʻa e vahevahe ki Niuatoputapu, pea naʻe toe fai pē tuʻutuʻuni ʻa e motuʻa ni ke kiʻi fakalelei, kae fakakakato ke tuku ʻo ʻi ai pē ʻa e kiʻi paʻanga talifaki. Sea, ko e founga naʻe ngāueʻaki ʻi he ʻaʻahi ko eni Sea, ko e lea naʻe fakatalutalu ʻaki he taimi naʻa tau ʻi ai ʻi he funga vai lahi, faʻa meʻa ʻaki he kāinga pea naʻa nau meʻa ʻaki pē hangē pē ko e fakafofonga puleʻanga, ko e kiʻi lea ʻoku pehē ni. Tuku pē ā ke mau nofo faingataʻaʻia pehē pē mautolu. Ko e lea hono ua, ka honge vaka, ʻoua ʻe kai ʻaki ho ʻilo, he ko e ifo, kai pē meʻa ʻoku maʻu. Sea, ʻoku ou tui, ko e ngaahi lea eni ʻoku ongo, mahalo naʻa ke meʻa ʻaki pē, fuofua taimi eni ke ke ʻaʻahi ai ʻi he ʻaʻahi Fale Alea ko eni. ʻI he peesi 7, ʻoku ou tui ʻoku fakamāʻopoʻopo kātoa e ngaahi fiemaʻu ʻa e kāinga ko ē ʻo Niuafoʻou, kapau te mou meʻa hifo ki ai. Mei ʻĒsia pē ʻo aʻu ki Pētani, ʻE aʻu ki he fakataha ko ia ʻa e fakafofonga puleʻanga pea mo e kau ʻuluʻi potungāue, pule fakavahe pea mo e kau ʻōfisa kolo. Meʻa pē ʻe taha naʻa nau tangi ki ai. Ke hoko muʻa homau taulanga. Kae lava ke fakakakato ʻa ʻemau ngaahi fiemaʻu. Kae lava ke hoko atu ʻa e ngaahi fakalakalaka ke aʻu ki Niuafoʻou. Sea, ʻoku ou tui ko e leʻo ē pea mo e tangi ʻoku fai mei he ʻapi. ʻEiki Palēmia, Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki puleʻanga, houʻeiki kapineti, kae ʻumaʻā e Fale Alea. Ko e talu eni e toka ʻa e motu e uafu ko eni ki he 2020. Ne toe hoko mai pē ngaahi fakatamaki, langa honau uafu. Kae siʻi tokoto pē kafo. ʻOku sai pē ʻa e muʻa uafu haʻu ai. Ko e meʻa ʻoku nau tangi ki ai ko e motu ko ē ʻa e uafu ke hoko ki ʻuta. ʻIkai ke toe lava ha meʻalele. Ka tau ake vaka ʻe fakahifo ʻi muʻa uafu. Pea kia tangata mei ai ʻo maʻu toe fakahifo hē. Te te hifo ki lalo, hoko atu ai. Toe kia mei ai ki ʻolunga. ʻOku ou tui Sea, ʻoku ongo tatau pē eni ki hotau ngaahi loto, koeʻuhi he ʻoku ongo he ko e lea ʻoku tangi mei he faingataʻaʻia. Sea, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e fakaʻaliʻali ngoue ʻi he taʻu ni. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo pe ʻe fēfē ʻi he uafu ko eni kapau ʻe ʻiloange ʻoku ʻave ha meʻalele ʻa e hāʻele. ʻOku ou tui, ko e ngāue eni ʻe mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ke tokoni ki he fakaʻaliʻali ngoue he taʻu ko eni ʻoku fakahoko ʻi Siulai. Ko e fika ua, 1.2 Sea, fekauʻaki pea mo e fetuʻutaki telefoni. Kolo pē ʻe tolu ʻoku nau ʻinasi ʻi he netiueka. ʻĒsia, Kolomuʻa ia, Kolofoʻou, Sapaʻatu. Ko e toenga e kolo ʻe nima ko ē, mo ʻene lea ko ē ʻa e motuʻa mei Fungavai Lahi, Kailoa. Kalaʻiloa. Ko e pongipongi, taimi ko ē ʻoku ʻomai e fānau ako ki he ako ʻoku nau siʻi heka mai ai. ʻOmai ke maʻu, ke nau tā mai ki he ngaahi fāmili. Tā mai ʻoku ʻi ai e ngaahi fekau. Maʻu ha ongoongo mei he ngaahi fāmili ʻi Tonga ni. Kae ʻumaʻā ngaahi fonua muli. Ko ʻenau fakatangi. Meʻa ni heʻikai lava ke ʻoange ha fuʻu pou ʻe ua nai ki he tolu ke lava ke nau fehāʻaki ke aʻu ki Pētali. Ko e kolo taupotu taha ia. Toe fakaloloma ange Sea kapau ʻe ʻiloange ko ʻenau haʻu ko ē ki he Taulanga Futu, ʻoku ʻikai ke aʻu mai e netiueka ia ki ai. Pea ka mole ha fakamoimoi, pe ko e hā ha koloa ʻoku ʻoatu, ʻe kala toe fanongo he taha ia. Ko e toe foki ki ʻuta, ki kolo, ke ʻalu ke maʻu mei ai ke tā mai ko e hā e meʻa naʻe ʻoange. Sea, ʻoku tupunga ʻemau faingataʻaʻia ko eni Sea, mei he teʻeki ke aʻu ange e ngaahi tokoni ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻa ke meʻa tonu pē ki ai, pea mo e tama pilinisi. Ko e hala puleʻanga, naʻe kole kotoa pē pea mo Niuafoʻou ki ai. Ke fakalelei mo tanu honau hala puleʻanga. Ko e ako Sea, kātoa e ngaahi kolo ko ē ʻi Niuafoʻou naʻa nau kole kātoa, fekauʻaki mo e ako māʻolunga ko ia ʻo Niuafoʻou. Fakafetaʻi, naʻe loto tō ʻe Sea ʻo e kōmiti kakato ke foaki e paʻanga ʻe 10,000 mo e laptop ʻe 22 ke tokoni ki he ako ʻa e fānau. Mo e tangikē fihitavai ʻe ua, takilita ʻe 10,000. Sea, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e kiʻi fakatātā hena. Ko e kiʻi fakatātā ko ia, ko e fakatātā ia ʻo siʻi nofo tēniti ʻa e fānau ako ko ia ʻi Niuafoʻou. Kapau te u meʻa hifo pē ki ai he peesi 14. Naʻe hā ai e maama, pea naʻe vela ʻa e holo ko eni ʻa e ʻapiako, pea ko e tuʻunga totonu ena ʻoku aʻu ki ai e fānau. Ko e kiʻi tēniti ʻoku nau ʻasempili ki ai. Ko e kiʻi tēniti ʻoku fai ai e ako. Fakafetaʻi naʻa ku fanongo ʻaneafi, tō mai e koloa mei he ʻEiki Palēmia, ʻe hanga ʻe he sōtia ʻo fai e langa ko eni. Pea u pehē ʻaneafi Sea, ʻalu ʻalu ʻi mala ʻalu tau ki monū. Pea u fiefia noa ai pē ai. Ka ko e fakaʻamu, ko e vave taha, ko e sai taha ia. Sea, naʻe ʻi ai pea mo e kole naʻe fai mei Sapaʻata pea mo Fataʻulua, koeʻuhi ke ʻi ai ha toketā nifo. Sea, ko e nofo ʻa e kiʻi kāinga ʻoku nau nofo pē ʻoku ʻikai pē ha toketā nifo ia. ʻOku ʻi heni kotoa ʻa e kau toketā nifo ia. Ko e meʻa mamahi e taimi ko ē ʻoku langa ai e nifo, Sea. Ka ʻoku mau kole, kole kāinga heni, ʻe ʻi ai nai ha faingamālie mei he Potungāue Moʻui ke ʻange ha toketā nifo, nofo pē ha foʻi māhina ʻe tolu pea fetongi, ʻalu atu e kuata ko ē. Ko hono ʻuhinga pē ko e tuʻunga moʻui lelei ʻa e kāinga. Sea, ʻoku ʻi ai pea mo e kole ʻa e kāinga koeʻuhi ko ha kiʻi meʻalele ke fetukutukuʻaki ʻa e fānau mei Pētani he taimi ko ē ʻoku ʻuhoʻuha ai, nau siʻi viviko pē. Ko e kiʻi veni, ʻikai ha nofo fale. Ko ʻenau kole naʻa ha kiʻi veni, fakaminipasi nai pe fakakiʻi pasi. ʻE lava ke nau malu ai, Sea, ʻi he laʻā pea mo e ʻuha. Ke fai ai e fetukutuku, Sea. Naʻa nau toe kole pē meʻa tatau. ʻOku ʻi ai e pou letiō ʻoku fokotuʻu ʻi Tonga mamaʻo. Naʻa lava ke fakapipiki ai ʻa e ngaahi nāunau fakaʻilekitulōnika ko ia ʻa e TCC ka nau lava ʻo ngāueʻaki, he ʻilo naʻa ʻiloange ʻoku nau lava ʻo fetuʻutaki mai ai ki Tonga ʻEiki ni pea mo honau ngaahi fāmili. Sea, ko e fakataha ko ia ʻi ʻĒsia pea mo Kolofoʻou, Naʻa nau kole ai ki he ʻōfisi ʻo e pule feʻunga, koeʻuhi ko e totongi ʻo e koloa. Ko ʻenau kole ke ʻai pē muʻa mo lava ange ha ʻōfisa mei Tonga ni ke kiʻi aʻu ange ke vakaiʻi e tuʻunga ko ia ʻo e koloa. He ʻoku ʻalu ia ʻo aʻu ʻo meimei toe liunga ua pē totongi ia ʻi he ʻū fale koloa, ʻi hono totongi fakamovetevete. Naʻa ku tā ʻaneafi, Sea, ʻo ʻeke ki he ʻōfisa, he ʻōfisi vāhenga ko ē ʻi Niuafoʻou. Pea ne fakahoko mai, naʻe paʻanga ʻe 100 ʻe Kuhamoa ia ʻia nautolu. Pea kuo holo hifo 95, pea holo hifo ʻeni ʻo 90. Sea, ʻoku ou tui ko e ngaahi feliliuaki ko ia, naʻe fai femeʻaʻaki pē ki ai, ka ko e tūkunga ia ʻoku mau aʻu mautolu ki ai, Sea. Ka mahalo naʻa ke meʻa tonu pē ki ai. Naʻe ʻi ai mo ʻenau toe kole ʻe taha, Sea, koeʻuhi ke ʻoange ha toketā hoko. Koeʻuhi ke fakahoko fatongia mai mei he kāinga ko ē mei Fungavai Lahi. Naʻe ʻi ai mo ʻenau fokotuʻu ʻe taha, Sea, naʻe fakaloloma ʻaupito. Mahalo naʻa ke meʻa pē ki ai he ʻaho naʻa tau tau atu ai. Ko e faʻo mai e kau pāsese mei Niuafoʻou pea fakahifo ia ʻi Vavaʻu. ʻOmi mei Niuafoʻou, fakahifo ʻi Vavaʻu, fakaheka kakai ʻi Vavaʻu haʻu, ka siʻi tukuange nautolu ke nau liʻekina. Ko ʻenau kole, ka kuo ʻomi ha pāsese muʻa mei Niua. Tukuange pē muʻa ke nau aʻu mai ki Tonga ni. Ko e vaka pē ia ʻe taha, ʻoku folau, ʻoku puna ki ai, tuʻo ua he uike. ʻO folau tuʻo, ʻosi e uike ua pea toki folau, pea toki puna vakapuna ki Niua. ʻE toe kole ʻa e ʻōfisa ko ia ʻo e malaʻe vakapuna, ke ʻoange muʻa ha ʻōfisa ʻo e Lulutai ʻi Niuafoʻou. ʻOku ʻikai ha taha ngāue ia ʻi he kautaha ni ke ne fai ʻene ngāue ko ia ʻi motu. ʻOku ngāue ia ʻi ai pē, pea kapau naʻe pehē, kae ʻange pē ʻa e vahe ke maʻu he kiʻi kaunanga ko eni. ʻOku ne fai pē ʻa e ngāue ko eni ʻi heʻene loto lelei ki ai. Sea, naʻe fakahohaʻa heni ʻa e Fisi. Ko e kiʻi fefine faiako ko e Fisi. Naʻe kole ke ʻalu ʻo ngāue he potungāue ako ʻi Niuafoʻou, faiako kinitakāteni. Ko ʻene kole, ʻoku teʻeki ke maʻu ʻene vahe. Naʻe fakaloloma kia kimautolu, ka ʻoku ou tui naʻe meaʻi pē, Sea, ko e meʻa kakato, siʻi tangi naʻe fai ʻe he Fisi ko eni. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻi he kiʻi fānau ko ia ʻo e Fungavai Lahi. Ko e Maama Sola, Sea, talu ʻene mate ʻa e Maama Sola ia, ko e taʻu ʻaki eni ia ʻe ua mo e tāngulu ʻa e ngaahi Maama Sola kotoa ʻa e maama hala. Pea ʻoku ou tui, Sea, ko e ʻaonga e fetuʻutaki, ka mo e fononga holo ʻi he feituʻu tokatāmaki, ke ʻi ai pē maama. Pea huluhulu he ngaahi Maama Sola ko eni ʻa e hala ke fononga ai e kāinga ko eni he ʻū tokatāmaki ʻa e feituʻu ko eni pea mo e kiʻi motu ko eni, Sea. Tautefito ki Niuafoʻou pea mo Tafahi. Sea, naʻe ʻi ai leva mo e ngaahi fokotuʻu mei he ʻōfisi ko ia ʻa e fakafofonga puleʻanga. Naʻa nau kei kau pē ʻi he taukaveʻi homau taulanga. Naʻa nau toe fokotuʻu foki, ke fokotuʻu muʻa ha kau ngāue tuʻumaʻu ke staff. mei tokelau mamaʻo ke ngāue he moi. Ko e tokolahi taha ia kinautolu ʻoku nau kei ngāue leipa pē. Kiʻi tokosiʻi pē ʻoku nau ngāue tuʻumaʻu pe hoko ko e kau sitafu. Ko ʻenau kole, ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie maʻanautolu ke nau aʻu hake ʻo sitafu he potungāue ʻoku nau ʻi ai. Ko e malaʻe vakapuna, ʻoku ʻi ai e mīsini palau. Kapau te mou meʻa hifo ki he tā ko ena ʻi he peesi 15, ko e mīsini palau ena ʻi Niuafoʻou ena. Hangē ha fuʻu tangikē tau. ʻOhovale pē ʻoku lele, feingaʻi, ko e toki ʻIkai ke u ʻilo pe te u fakalea fēfē e fuʻu mīsini ko ena. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻomi e tā ko ena ke mou meʻa tonu ki ai mo fakaʻamu. Naʻa ha mīsini ʻe tokoni ki he malaʻe vakapuna, koeʻuhi ki hono kosi, ko e teuteu ke tō atu ko ia ʻa e vakapuna. Ko e kole ko ē mei he Potungāue Ako naʻa nau toe kole ke ʻoange haʻanau meʻalele shuttle, ʻoku ou tui meʻa ena ʻa e Minisitā Ako, ʻikai ke ne meʻa heni, ʻe tokoni mo eni ki he fetukutuku ʻo e fānau ako ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻuhoʻuha ai, pea ʻoku toki lele pē meʻalele, ko e kiʻi meʻalele tapolo kepe ʻoku ngāueʻaki ke fetukutuku mai kinautolu. ʻOku ʻi ai mo e kole, Sea, koeʻuhi ko e faiako, ko e kiʻi ʻapiako ko ia ko Tonga Mamaʻo ʻi Niuafoʻou, ʻosi tuku ʻaupito e ako ia, Sea. Tāpuni e fale ako. ʻIkai ke ʻi ai ha faiako ia ke faiako ai. ʻOmi kotoa nautolu he pongipongi ʻo nau heka fakataha mai mo kinautolu ko ē ʻoku ako ʻi he kolisi, ʻomi pē ʻo ako fakataha ʻi ʻAlele. Nau toki foki pē he efiafi. Sea, naʻe lava he taimi ko ē ʻo ʻave kau faiako. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai he ʻaho ni. Ke ʻave ha faiako, ke nofo maʻu ai, pea tokoni ke ako e kiʻi fānau ko ia he lautohi puleʻanga. ʻOku teʻeki ai ha faiako ia. Pea tuʻutuʻuni leva e ʻōfisa ko ē ke nau haʻu kātoa pē ʻo ako fakataha ʻi ʻAlele. Sea, ko e Potungāue Ngoue, naʻa nau fakaʻamu ke ʻai muʻa ha ʻā puaka mo ha ʻā moa pālangi. Fakaʻamu ke ʻange mo ha fanga moa, ʻange mo ha fanga puaka pālangi. Koeʻuhi ʻoku toe lalahi vave ange. Pea toe vave ange ʻene tupu, koeʻuhi kae tufa ki he kakai. Naʻa nau kole mo ha kiʻi filita vai, ke fuʻifuʻi ʻaki ʻa e ngaahi lulunga vesitapolo ʻoku faʻa ngāueʻaki ke tufatufa, ke maʻu moʻui ai e kakai. Sea, ʻoku ou tui ko e kole eni ʻe taha mei he Potungāue Moʻui, ʻoange muʻa hanau ʻaisi mate, ʻoange pē ʻo tau ai he ʻaonga ki he fakatolonga ʻo ha pekia. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni mai e Potungāue Moʻui ki he kole ko eni. Sea, ko e kole ko ia ʻa Niuafoʻou ki he kautaha sola, ke toe tokoni ange muʻa ke kuo lahi ange e sola ko ē ʻoku maumau, kae fuʻu mātuʻaki tokoni ʻaupito ʻo kapau ʻe fai ange ha tokoni ki he kāinga. Ko e kotoa e ʻū lipooti naʻa ku ʻoatu ko ē, ko e ngaahi faingataʻaʻia ia ʻoku tofanga ai e kāinga ko ia ʻo e funga vai lahi ko Niuafoʻou. Sea, te u ʻoatu pea mo e lipooti ko ia mei Niuatoputapu. Naʻa na lipooti kehekehe pē. Tau atu ʻa e fulau ko eni ki Niuatoputapu pea kamata ʻaki ʻa e fakataha ʻi he ʻōfisi ʻo e Fakafofonga Puleʻanga, fakataha ki ai e kau ʻōfisa kolo, pule fakavahe, mo e kau ʻuluʻi potungāue. Naʻe ʻohake ai ʻa e ngaahi fiemaʻu mahuʻinga ʻaupito, ko hono ʻuhinga ke fakafelāveʻi pea mo e ʻū vaivaiʻanga mo e fiemaʻu vivili ʻoku tofanga ai e kāinga. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni ne feinga ke fakamahinoʻi ki he kāinga ʻo e vāhenga fili ʻi he ʻaʻahi naʻe fakahoko. Ko e feinga ke vahevahe ʻa e tokoni fakafale alea ki hono vāhenga fili. Fakafetaʻi he naʻe tokoni lahi ʻa e ʻōfisa pule ko ia ʻo e paʻanga ʻa e Fale Alea ki hono vahevahe ʻo e patiseti ko ia ʻa e Sea Fale Alea ʻoku vaheʻi maʻa Niuatahapito. Naʻe mahino mei heni, Sea, ʻa e mahuʻingaʻia ke ngāueʻaki ʻa e ongo mafu ʻo e temokalati ʻa hono vahevahe ʻo e sēniti fakavāhenga, koeʻuhi ke vahevahe tatau pea mo vahevahe taau, ke ʻinasi e kolo kotoa pē ʻi he vaʻinga vahevahe fakatatau ki he tokolahi ʻo ʻenau lēsisita fili. Ne toki mahino heni ki he kāinga ʻa e fiemaʻu pea mo e mahuʻinga ke ʻave ʻa e toʻutupu ke ō ʻo lēsisita, koeʻuhi ke kau ʻi hono lau ʻi he taimi ko ē ʻoku fai ai ʻa e vahevahe taau. Sea, ko e vahefonua Niuatoputapu ko ʻenau maʻuʻanga moʻui pē ʻoku takimuʻa ai pē ai ʻa e lālanga ʻa e kakai fefine, ko e ngoue ʻikai sivaʻu ia. Ka ko e toutai pē pea mo e lālanga ʻi he laʻi ʻakau. Tuku kehe ʻa e ngaahi lisēniti ʻi he ngaahi fāmili muli. Pea ʻoku ou tui, ʻoku tonu, ko e feituʻu eni ke fai ai hono fakalakalakaʻi. He ʻoku ʻikai ke lahi ai ha ngaahi langa fakalakalaka tuʻuloa, neongo ʻoku lahi ai ʻa e ngaahi mātanga fakatakimamata. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha takimamata ko e makatuʻunga ia. He ʻikai taau ʻa e uafu. Ko e tōʻanga ko ē ʻa vakapuna ʻoku kei musie pē. Ko e ngaahi langa fakalakalaka eni te ne lava ke ne hanga ʻo toʻo atu e faingataʻaʻia ko ia ʻoku tofanga ai ʻa e kāinga mei motu. Sea, ko e kolo lalahi ko eni, ko e kolo ko eni ʻe tolu pea mo e motu ko eni ko Tafahi, naʻa mau toe fai pē pea mo e vahevahe tatau e paʻanga ʻi he vahevahe taau mo e vahevahe tatau. He vahevahe tatau pea mo e vahevahe taau. Sea, naʻa nau ʻomi pea mo e kole, koeʻuhi ko e vaka ko ia ʻa e kāinga pē ʻo e ongo Niua, ko e MV Kelesi, ke fakaaʻu atu honau leʻo ke kiʻi tukutuku hifo e totongi. Naʻa nau pehē pē ʻoku kiʻi mamafa. Sea, ka ko e ʻai ke toe fēfē? Sea, naʻa mau taimālie heni he ako naʻe fai ki he kāinga. Ko e ngaahi taʻu mai ko ē naʻe ʻave pē paʻanga, ʻikai ke fuʻu mahino hono ngāueʻaki. Ka naʻe maʻu faingamālie ke fai e fanga kiʻi ako, ke anga hono ngāueʻaki ko ia ʻo e kole e ngaahi project, ʻomi mo e miniti, ʻai pea mo hono ngaahi founga ke ngāueʻaki ai. Sea, naʻe kole ʻa Tafahi, naʻa ke meʻa pē ki ai he taimi naʻa tau ʻaʻahi ai ki Tafahi. Ko e laʻitā mahalo ʻoku ʻasi heni ko e toho vaka, peesi 21. Naʻa ke meʻa pē ki ai Sea. ʻE tau folau atu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi kāinga ia ʻai ke tali tau. Ko e pule fakavahe ena, ʻōfisa kolo, ko e ʻEiki Sea ko e kakato he faʻahi ʻe taha, mo au, pea mo e ongo ua tangata, ka mau ʻalu. Ko e feinga ke toho ki ʻuta ko e meʻa faingataʻa. Pea naʻa ke meʻa tonu pē ki ai. Naʻa ku kole, naʻa lava maʻu ha meʻangāue fakaeonopooni ange ke toho ʻaki e vaka, ʻi he taimi ko ia ʻoku tokosiʻi ai, ke tau atu ai ʻoku ʻikai ke lava ʻo toho e vaka. Naʻa nau toe fokotuʻu heni ke kau muʻa pea mo ha kiʻi pou telefoni ke tokoni ki heʻenau fetuʻutaki ʻi Tafahi. ʻOku nau nofo nautolu ʻo hanga ki Haʻamoa. Kae hanga mai e ngaahi ngoue ia ki Niua. Pea kapau pē te nau toki hifo ki tahi, ʻe toki lava ha kiʻi fetuʻutaki ai. Ko siʻenau nofo noa ai pehē, ʻo ʻikai ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko, ka ʻiloange kuo ʻi ai ha fakatamaki ʻe hoko ki he kiʻi kāinga ko eni. Pea naʻa ku kole, ʻEiki Minisitā Moi, ke manatu lelei pē motuʻa ni ki he taimi ko ia ʻo Huʻakavameiliku, taimi naʻe minisitā ai he ngaahi ngāue lalahi. Naʻe ngaohi e sitepu, naʻe fokotuʻu mo hono pamu. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha pamu ia he taimi. ʻOku tokoni ia ke te piki ai ʻo kaka ʻi he foʻi sitepu ʻe 164 ki ʻolunga ko ē ki he kolo. Ko ʻemau kole naʻa ʻi ai ha faingamālie ʻa Momo ʻi hoʻomou potungāue, ke ʻi ai ha pamu ʻe fokotuʻu ke tokoni ki he hake ko ia ʻi he sitepu. ʻOku ou tui naʻe meʻa pē ʻa Tuʻi Lakepa ki ai, ʻo mo e kau folau naʻa mau folau atu ki ai, he tuʻunga naʻe ʻi ai. Sea, ko e kole ʻe taha naʻe fakahoko mai, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia e taulanga pasi pūlangi. Naʻa nau fiemaʻu pea mo e kole ke toe tata muʻa. Mau toe kole pē heni he ʻEiki Minisitā. Ko e taimi ko ē ʻoku mamaha e tahi, kuo toka e kelesi ia. He ʻoku tau fakalavalava ia he uafu. ʻOku ʻikai hangē ko e tau ʻa e ʻOtuangaʻofa ke lima e taumuʻa ki uafu. Ka ko ʻenau kole, naʻa lava muʻa ke tata ʻa e kiʻi uafu, pea fokotuʻu ha ngaahi fuʻu pou, koeʻuhi ke tau ki ai e taula mui. Pe ko e ngaahi maea ko ē ʻi mui, ʻi he ʻoku haʻi mei he vaka. Mau toe kole atu pē ʻEiki Minisitā Moi, fakamolemole pē ʻa e feituʻu na. Ko e fakatangitangi ʻoku fai mei he kāinga mei tokelau mamao. Sea, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e kiʻi kāinga ko eni mei heʻenau ngoue. Ka koeʻuhi ko e ʻoku ʻā fonua ʻa Hihifo, Vaipua, Falehau, naʻe kole e kiʻi kāinga ʻo Falehau. Mahino ʻoku tuʻu tatau pē pea mo Vaipua mo Hihifo, ke fakaleleiʻi muʻa honau ʻā fonua, koeʻuhi ko e hū ʻa e fanga puaka. Pea ko e matapā hū ko ia ki loto ʻoku pamu ʻo laku ʻi ʻi he kiʻi matapā. Sea, ko e ngaahi tuʻunga eni ʻoku aʻu ki ai e fiemaʻu vivili ʻa e kāinga ko ia ʻo Niuatoputapu. Naʻe lava pea mo e ʻaʻahi atu e ngaahi potungāue, Sea. Ko e taha e kole ʻa e fale paʻanga, ʻoku ʻikai malu e ʻōfisi. ʻIkai feʻunga e tuʻunga malu e ʻōfisi, he ʻoku ʻi ai e seifi. ʻE faifai pea hao ha taha kaihaʻasi pē ʻa e seifi fakataha mo e kiʻi tangata leʻo. Ko ʻenau kole ke toe ʻai muʻa ha ʻā ʻoku malu ange, ke mahino ʻe malu ʻi loto ʻa e seifi ko ia ʻoku ʻi ai e paʻanga ko ē ʻa e fonua. ʻE kole ʻōfisi ko ia ʻa e fakafofonga puleʻanga ha mīsini ʻuhila, generator, he ʻōfisi, ke toe lahi ange, koeʻuhi ke lava fakakakato ʻaki e ngaahi ngāue ko ia ʻa e puleʻanga ʻi he ʻōfisi. Naʻa nau toe kole heni, koeʻuhi ko e TA ko ia ʻa e ʻōfisa kolo ko ē ʻoku faʻa folau mei Tafahi, ke nau ngaahi fakataha fakamāhina, ke ʻai muʻa haʻane kiʻi TA mo e kiʻi vaka ko ē ʻe folau hake ai. Ko e mo e kalake lau ʻaho heni, Sea, ʻi he ʻōfisi fakafofonga puleʻanga, ʻoku nau kole mai heni. Naʻa lava faingamālie ke ʻai hano faingamālie ke ngāue tuʻumaʻu ʻa Sea. Ko e Potungāue Moʻui, ko ʻenau mīsini generator, ko e mīsini mālohi, pea toe lahi ange. ʻOku ʻikai ke lava, ko e mīsini ko eni, ʻoku ne lava lelei ʻo fakalato ʻenau ngaahi fiemaʻu ki he ngāue. Ko e maama ʻuhila, ka ʻoku tāmateʻi pē ia he tahataha. Poʻuli. Fakapoʻuli leva e toenga ʻo e pō ko ia. Ko e neesi ko ē ʻoku ngāue ko ʻene kiʻi kasa pē ʻoku huluhulu holo ʻaki ʻe he kau mahaki. Ko ʻenau fakamatala pehē, ʻoku hanga ʻe he mīsini ko eni ia ʻo leleʻi meimei talamu tīsolo ia ʻe fitu ʻi he māhina ki he hiva. Ko ʻenau fakaʻamu naʻa ha kiʻi mīsini generator pē ʻe toe kiʻi holo hifo ai, ke ne hoko atu ā mei he tahataha ki he ʻaho. Naʻa nau kole heni ke ʻi ai ha ʻaisi lahi, koeʻuhi ke feʻunga pea mo hono fakamokomoko e ngaahi ʻota ko ia ʻa e faitoʻo. Ko e ʻota fakafuofua pē ʻo fakatatau ki he kiʻi ʻaisi ʻoku nau tuku fakamokomoko ai ʻa e ngaahi faitoʻo. Pea ka ʻiloange ʻoku tuku vaka, mo e lea ʻa e finemotuʻa mei motu, ko te poho ē, ko te poho ē. ʻOku ʻi ai pē pea mo e kau ngāue lau ʻaho ʻi he Potungāue Moʻui, taʻu eni ʻe fitu ki he valu, mo siʻenau kei ngāue lau ʻaho pē. ʻOku ou tui pē, Sea, fakaʻamu pē ke fakatokangaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tangi eni ʻoku fai mei he vahefonua. Ko e Potungāue Ako, ʻoku lahi e matemate ko ia ʻa e netiueka pea palopalema ai ʻa e ngaahi fekumi fakaako ko ia ʻa e fānau. Ngaahi ngāue lalahi, nau fakaʻamu, koeʻuhi ko ha meʻangāue ki he hala puleʻanga. Fuʻu fiemaʻu ha meʻangāue lelei ki hono fakaleleiʻi ʻo e hala puleʻanga. Naʻa nau kiʻi tokoni hono ngaohi ʻo e hala puleʻanga, monomono ʻaki e valitā, kiʻi talamu valitā naʻe ʻi ai. ʻEiki Minisitā, mau kole atu kau kei toe muʻa ha kiʻi talamu valitā. ʻOku ʻalu e kelesi ʻapongipongi, naʻa lava ke tuku atu ke ngā ke nau siʻi hoko atu ʻaki ʻenau kiʻi ngāue. Ko e kole mei he MEIDECC, mei he vaʻa ko ia MEIDECC ai, koeʻuhi ko e kiʻi meʻalele ʻoku ʻi ai, meʻalele fakaʻofoʻofa naʻe ngāueʻaki ʻe he Sea ko e kakato, ke tuku ai pē ʻi Niua. E kiʻi meʻalele ko hono ngāue ʻaonga, lolotonga ngāueʻaki ʻe he kiʻi motuʻa fatongia mei ai. ʻOku ʻoku teuteu ia ke fakafoki mai ki Nukuʻalofa ni. Ko e anga ia ʻo e kole ʻa e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fau fatongia, ʻe tuku ai pē muʻa e kiʻi meʻalele ke nau hanga ʻo tokoni ki he ngaahi ngāue pea mo e ngaahi kau folau ʻa e puleʻanga ʻoku nau folau ange. Potungāue Polisi, Sea, ko e tuʻo fiha eni ʻemau folau ki ai mo ʻeku fakatangi pē he meʻa ko eni ko e pilīsone. ʻOku ʻikai ha pilīsone ia ke malu ai e kau faihia ko ia ʻi motu. Ko e ʻeke atu ko e pilīsone, ko e ngaahi fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu, ko e fuʻu fau, ko e fuʻu tavaha. Faʻa ʻave ʻo lokaʻi ai nautolu. Pea kai ai pē nautolu ʻe he namu ai, hūfanga he fakatapu. Pea aʻu pē ki he pongipongi kuo nau ʻosi poto ʻaupito nautolu he konā. Ka ʻoku nau kole pē ke ʻange muʻa, ke ʻai pē ʻo langa ha kiʻi pilīsone. ʻOku ʻi ai e ʻapi puleʻanga kuo ʻosi maʻu pē ʻi Niuatoputapu, naʻa lava ʻo langa ki ai. Koeʻuhi, ʻoku kau fakataha pea mo e meʻa naʻe hohaʻa ki ai ʻa e fakafofonga puleʻanga ko ia ʻa e fonua Niuatoputapu, naʻa lava ʻo langa ha ʻapi ʻa e puleʻanga ke nau fakataha kātoa ki ai ʻi he tuʻuʻanga ko ia ʻoku ofi ki he falemahaki. Kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, nau kei fiemaʻu pē ʻa e pou telefoni ke tuʻu ki Falehau. Koeʻuhi pē ke lava mo e kolo ko eni ke nau ngāue lelei ʻaki he ka ʻikai te nau haʻu ki uafu, kae toki maʻu lelei ʻa e netiueka ai. ʻE toe kole heni ʻe he Potungāue Ngoue, ʻa e konga kelekele, hoko mai he ʻapi ko ia Potungāue, fiemaʻu e kiʻi kelekele ka ke hoko atu ki ai ʻenau ngoue. Sea, ko eni e ngaahi fiemaʻu ʻoku ʻomi ʻe he kakai ko ia ongo vahefonua. Ko e taumuʻa ʻo e lipooti ni, ko e kakai pē. Ngāue kotoa pē, fakamuʻomuʻa pē kakai. Ko hono fakakātoa. Naʻe hā mai heni ʻa e fiefia e kāinga ko ē vāhenga. Koeʻuhi, ko e ʻaʻahi fakakoloa naʻa mau ʻi ai ʻo taki atu ai e Tama Pilinisi ʻi he vahefonua Niuafoʻou, ʻe pehē ki he vahefonua Niuatoputapu, ko Lord Tuʻilakepa, ka ko e ʻEiki Sea ia ʻo e Kōmiti Kakato. ʻE aʻu tonu ki he ngaahi feituʻu ʻoku mātuʻaki vivili ʻaupito ke fai ha ngāue ki ai, hangē ko e uafu Niuafoʻou, ʻikai lava ha langa fakalakalaka kae ʻoua kuo lava ʻa e uafu ni ʻo fakaleleiʻi. ʻOku hā mai ʻa e felāveʻi ai pē ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili. Pea ʻikai lelei ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻa e ngaahi fāmili, fiemaʻu foki ke akoʻi ʻa e fānau, ʻe tupulaki ai ʻa e meʻa kotoa pē, fakaʻekonōmika, mo fakasōsiale foki. ʻOku kei palopalema pē foki ʻa e fefonongaʻaki ʻa e ongo motu ni. Kae fiemaʻu ke fakaleleiʻi. ʻI heʻene pehē, ʻoku fokotuʻu atu Sea, tau tali muʻa e lipooti ni, ʻe hoko atu ʻa e puleʻanga ha ngāue ki hano fakahoko ngaahi fiemaʻu ʻa e vāhenga fili 217, hangē ko e uafu Niuafoʻou. Sea, ko e kotoa ia ʻo e lipooti mei he ongo vahefonua mamaʻo taha mo liʻekina taha ʻi he tuʻu fakasiokālafi ko ia ʻa Tonga. Ko ia pē Sea, mālō e maʻu faingamālie. Fakamālō atu ki he fakafofonga, Tāfito, pea fakamālō atu ki he fakafofonga. Ko hoʻomou fefanongo kae tautautefito ki he puleʻanga, fekauʻaki pea mo e palopalema ko eni. Naʻa ku muimui foki ʻi he folau ko eni ʻo hangē ko e lipooti ko ia ʻa e fakafofonga. ʻIkai ke u faʻa lava ʻo fakamatala ʻa ʻeku sio, ʻoku aʻusia he kiʻi uike ʻe ua pe uike ʻe taha, ʻa ʻeku feohi mo e kakai mo ʻenau faingataʻaʻia. Ka mau feinga pē ke fakalelu pē he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ka ko e kole mei he fakafofonga ke tali hoʻo puleʻanga, mo hoko atu e ngāue. Fai e kole ki he, ko e meʻa mālie hoʻo meʻa mai fakafofonga ki he Toketā Nifo. Ka ko e ʻoku teʻeki ke meʻa e Minisitā Moʻui ia, ʻoku ʻi ai e fale nofoʻanga lelei ʻi Niuafoʻou. Ka ne meʻa mai kimuʻa pea folau, toki meʻa atu e Palēmia ʻo fakamoʻoni ki ai, ʻio ko e nofoʻanga ke ʻave ʻa Toketā Nifo ki Niuafoʻou, pea ʻoku ou fakamālō. ʻOku ou fakamālō ki he Nōpele Tuʻivānoa, ʻe fai e kole ki ai ke, ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē uafu, ko e fakahifo ki vaka, vaka ki he foʻi konga Laisima, Laisima ki lalo, pea toki ʻalu ki ʻolunga. ʻIkai ke faʻa lava hono fakamatalaʻi, pea ʻoku fiemaʻu ha mīsini palau mo ha trailer. Pea ʻoku tali he tafaʻaki houʻeiki nōpele ke nau fakapaʻanga e meʻa ko eni ke tokoni ki Niuafoʻou. Mālō. Lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi meʻa heni fakafofonga, tokoni ki he feituʻu na. Ka ʻikai ke u faʻa lava fakamatala te mātā e fofonga e kakai, fakaʻofa ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau tokoniʻi he vave taha. Mahalo ko e meʻa vivili lahi taha pē ko e uafu, hala puleʻanga, pea mo ʻenau fetuʻutaki houʻeiki puleʻanga. Ka ko e pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻoku fie meʻa ki he meʻa ko eni, ka ʻikai pē pea tau tali, kae fakahoko ki he puleʻanga. ʻIo, meʻa mai 211, hoko mai leva 5, hoko mai 7, hoko mai ʻa 12, kae pehē foki ki he 13. Meʻa mai. Mālō Sea, ʻoku fakamālō ki he lipooti ko eni, pea ʻoku kau eni he lipooti fakaʻofa moʻoni. ʻI he anga ʻete ongoʻi hifo ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e vivili. Pea ʻoku ou kau fakataha pē mo Niuatāfitu ʻi he ongoʻi e lipooti ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku hā mai. Ka ko ʻeku fie fehuʻi pē koeʻuhi ko e meʻa ko eni naʻe hoko foki, meʻa naʻe hoko he taulanga ʻi he 2016. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe ono mei ai, pea ko e tā ko eni ʻoku hā mai ko ē ʻi he lipooti. ʻA ia ko e malanga, fakamatala atu eni peesi 7, ʻa e fakamatala. Ko e tā ko eni ʻo e uafu ʻi he Galaxy. ʻI he peesi 10, ē? ʻA ia ko e tā ko eni ʻoku ʻikai pē ke, teʻeki ai pē toe liliu ia mei heʻene tuʻu ko ē ʻi he 2016. ʻA ia naʻe maumau foki he foʻi peau lahi ʻi he taʻu ko ia. Pea naʻe aʻu mai ki he tūkunga, naʻe fai e fakakaukau ʻe lava ʻo fai e ngāue ki he uafu ko eni ʻi he 2019. Pea naʻe ʻi ai e ʻuluaki fakakaukau ke ʻai ha meʻa fakataimi pē koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē ʻo e motu mo e ivi fakapaʻanga ko ē he taimi ko ia. Pe ko ha meʻa pē ʻe tuʻu pē ha taʻu pē 10 pea toe fakafoʻou. Ka naʻe aʻu mai ki he tuʻunga naʻe pehē ke ʻai ha meʻa tuʻumaʻu ia pea naʻe mahino mai ʻoku ʻalu hake ʻa e fakamole ia ki he lau miliona. Ka ʻoku ou fie pē ki he Minisitā mo e ka tokoni mai pē mahalo Tongatapu ʻuluaki ʻoku maheni ʻaupito mo e motu ko eni he ngāue ki ai. Pea ko hono ua Sea ko e meʻa ko eni ki he hala puleʻanga. Ko e mahino foki ko ē ʻo e hala puleʻanga ʻo Niua, ʻo e ongo Niua ʻoku kehe foki ia. ʻOku simaʻi. Pea ʻoku ʻikai ke kau foki eni he polokalama tanu hala lalahi ko ē ʻa e Pangikē ʻa Māmani. Ka ko e aʻu eni e tuʻunga ko ē tanu hala, ʻoku ʻikai ke leva ke toe kau ia ʻi he meʻa ko ē, ʻoku foki mai leva e faʻahinga tanu hala ko ia ia, hangē ko e tanu hala ko eni he lipooti ʻa e Haʻapai 12. ʻE foki mai ia ko e fatongia e puleʻanga koeʻuhi he ʻikai lava ia ʻo fou ʻi he faʻahinga founga ko eni ke piti mai ha ngaahi kautaha ke tanu e ngaahi hala ʻi he ngaahi feituʻu pehē koeʻuhi ʻoku ʻikai ke maʻu hanau meʻa ʻanautolu ia. Pea ʻoku fakafatongia ko e puleʻanga ke aʻu ki ai ʻo hoko e tanu hala ko ia. Ka ʻoku ou tokanga Sea ke ʻoku fufuo hono tuku e taulanga pea koeʻuhi ko e foʻi kī foki tanu ʻo e hala ʻe ʻave ngaahi mīsini. Ko ʻeku maʻu pē ʻoku ʻikai pē ke toe liliu e foʻi fakatātā ia ko ia pē ia. Ka ko ʻeku maʻu pē naʻe ʻi ai e meʻa ia fekauʻaki mo e konituleki. Naʻe ʻikai ke lava e contractor naʻe ʻi Niuatoputapu ʻo fai ʻene ngāue ki he uafu ko ia. Pea fakamolemole pē ʻe Minisitā mahalo ke meʻa pē taimi ko ia naʻa tau fetohiʻaki ai. Naʻe ngaahi fakafuofua pē foki e uafu ʻikai ke ʻilo ʻe he project ia mo e MOI, ʻe mai he feituʻu naʻe vaka ai ʻoku tokoto fakalōloa pehē. Naʻe ʻuhinga pē ki he ʻOtuangaʻofa ʻofa mo e ʻOnemato naʻe tokoto hangatonu ko ē ki he funga uafu. Ko e moʻoni feituʻu naʻe, kuo haʻu foki ho vaka ʻoku ʻi ai fakalōloa ia. ʻO toka e ongo taumuʻa mo e taumuli ko e kongaloto pē ia ʻoku ʻea. Koeʻuhi kapau naʻa ke talamai ko ē kimuʻa, naʻe fai ha talanoa he taimi ko ia mo e World Bank ke ʻai ke kau e tākoto fakakolosi pehē he ngaahi uafu. Ka ʻoku ou tui ko e ka tau tuku pē ki he MOI mo toki tokoni mai Tongatapu ʻuluaki he naʻe ʻi ai foki ʻo ngaahi e Taulanga Pasifiki ʻUlulangi, naʻe ʻikai ke fakakaukau ia ke ʻi ai mo e vaka ha ʻaho ʻe tokoto pehē. Ka ko e ʻuhinga ko e tokanga lahi ki he taulanga he ko e foʻi matapā ia ki ho motu, ʻo solova e ngaahi tangi ko eni ʻoku fakatangitangi. ʻOku ongo kiate au ʻoku sio ki he fānau ako ʻoku nau kei nofo teni ʻi he lipooti ʻaʻau. Ka ʻoku mahino kiate au ko e foʻi kī ia, ʻoku pau ke ngaohi e uafu ke sai he ko e fefonongaʻaki ko eni mo e ʻave uta ko ē ki Niuafoʻou. Ko e meʻa pē naʻa mau sio ai he 2018 lele mai 19. Ko e haʻu pē ʻa e vaka ʻo lī mai tāpuni he, lele mai ki Fokilifī ʻo tuku mai ki he mui uafu maumau ko ē, ʻo toki ʻave tangata, pe ko e holomui atu pē ngaahi meʻa leleki ai ʻo ʻave. Ka ʻoku fuʻu fuoloa. Pea ʻoku ou tui ko e kole pē ke fakamaʻalaʻala ange e Minisitā MOI, ia ha tokoni mai mei he Tongatapu ʻuluaki ki he ongo foʻi palopalema lalahi ko eni. Ongo motu ʻoku ou fakamālō atu ki he lipooti lelei fai mai Niua 17. Nima, Tongatapu 5 meʻa mai. Tau e vitu na pē ke ʻoku ki kakato Sea fakamālō ʻaupito ki he lipooti ko eni Sea ʻoku ʻeke pē ʻaku ia ki he fakafofonga. Ko e vakai ko ē ʻene fiemaʻu ʻo kalasi ʻe tolu. Ko e ngaahi meʻa ʻe lava pē fai mo fai pē he taimi ni. Sio ange ki he meʻalele, ko e meʻa ʻo ki meʻa ki he mate, ʻaisi mate. Ko e fanga kiʻi meʻa vave pē ʻo fai he taimi ni. Ko e fanga kiʻi meʻa ʻe fai lolotonga taʻu ʻe taha. Ko e meʻa ʻe kiʻi taʻu ʻe ua hangē uafu. Ka ʻoku ʻeke ko e fakamolemole pē fakafofonga. Taʻu foʻi ʻene mei tolu fā ʻo ʻi he Fale Alea ni. Ko e ʻoku ʻeke atu, ko e ngaahi meʻa ʻoku ke ʻomai ko eni. ʻOku ʻi ai ha meʻa ko e talu pē ʻene, ka ko e ngaahi fakaʻuhi ke tau, ko e tau maʻu ʻa e fēfē meʻa, ko e ʻa e ngāue ʻoku fai. ʻOku fē meʻa heni ʻoku ke pehē naʻe fakalaka, naʻe ngaahi meʻa naʻe lahi pea kuo holo. ʻA ha meʻa ko e tatau, ʻa ha meʻa ʻoku ʻalu hake ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻeke pē fakamolemole, fakafofonga, koeʻuhi ke tau tokanga. Koeʻuhi ke tau toe siʻi foki mai he meʻa ka ko e pē, pē kuo fakalakalaka. ʻOku ʻeke pē, ko e meʻa lau ko fai taimi ni. Pea fai he taʻu ko ē mo e ka ʻoku ʻeke pē ia, he fakahaofa ʻaupito e kāinga ia. Mālō. Mālō, Fakafofonga ʻaupito, meʻa mai. Sea naʻe lava foki ʻo fai e kiʻi ngaahi ngāue ia heni. Ko hono ngaahi ko ē hala puleʻanga. Ka naʻe fua pē ia he kiʻi kau ngāue ko ē naʻe MOI. Pea kiʻi tokoni hake pē mo e kāinga ki ai. ʻO mau lava leleʻi pē hala ko ē mei ʻĒsia ki Sapaʻatu. ʻO sima ia. Ko ʻeku fika ʻoku Sea ki he foʻi ngāue ko ē kapau ʻe lele ʻaki ia ʻi he foʻi tō ʻo e ngāue ko ē ʻe ʻosi e taʻu ia mahalo ʻe 20, pea toki kakato kātoa Niuafoʻou. Naʻa mau takai mautolu ʻi ai pea naʻe meʻa tonu pē ʻa e Sea ko eni kakato ki ai. Pea mo e Tama Pilinisi, naʻa mau ō ʻo na meʻa tonu ki he feituʻu ko ē naʻe vela, makamaka ko ia, ka ko e tala ange. Ko ʻene haʻu pē ha fuʻu, kai fuʻu mīsini lalahi ko ena ko e katapila ko ē pe ko e bulldozer. Ko ʻene kiʻi luelue pē ʻana ai ʻo momo ko ia, tata ia ʻo mai, ʻo valitāʻi ʻaki e hala ʻo. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. ʻOku pehē ʻe vave ange ia he sima ko ena ko ena ʻoku lau ko eni ka ʻi ai pē mo hono kiʻi fakatafe ʻo na tafaʻaki. Sea ko e siʻi tokoto ko ē ʻa e uafu ko ē. Naʻa ku kole pē he taimi ko ē, naʻa ku kau foki he puleʻanga ko ē, ko e kamata ia puleʻanga. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi uafu ia naʻe muʻa mai ia ʻo tuʻutuʻu atu pē ʻo kamata. Kau siʻi tangi atu pē mo kole ke kau. Ka naʻe kei muʻomuʻa pē ngaahi fanga kiʻi uafu. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui, naʻa ku fakahoko pē. ʻAlu pē ʻa e Fale Alea mo e kole pē. Pea te aʻu eni ki ai ko eni ʻoku pehē mai kāinga ia. Ko hoʻo haʻu ko ē, kole atu, ke ngaahi uafu. Pea ke haʻu ko ē, ko e toe ʻalu atu pē eni, ko e toe kole pē, he meʻa tatau pē. ʻOku teʻeki ai pē ke fakahoko e ngāue. Sea naʻa mau fanongo tonu foki ko e World Bank ʻoku nau hanga. Pea naʻe ʻosi ʻalu ange e tokotaha ko ia. Pea fai e kiʻi mahalo he ʻilo pe ko e hā, ʻoku ou tui ʻe meʻa lelei ia he ʻEiki Minisitā ko ē MOI. Pea ʻoku ou tui ko ʻanenai naʻa ku kiʻi fanongo he kiʻi ongoongo ʻanenai, ko e ō ē ke fai e fakamaauʻi fakaʻosi koeʻuhi kae lava ke hoko atu e kautaha ko ē te nau fai e ngāue. Sea kuo ʻosi kamata ke ke hoʻata mai e foʻi maama he taimi ni kiate au pea mo e kāinga, pea ʻoku ou hangehangē ka ngali lava ai pē he taʻu ni. Pea ʻoku ou tui te fiefia lahi e kāinga, ka ʻiloa ʻoku hoko. Ko hono tuʻusi pē ʻa muʻa ko ē, kae hoko mei ʻolunga ko ʻene tataha pē ko ē mei he hala ko ē haʻu mei ʻuta. Haʻu pē ko ē hala tokoto mai pē ʻo hili mai ki funga uafu ki hē. Ko ʻene moʻoni lau ko ē naʻa ʻi ai pē taulanga ko ʻi fē ia. Ka ʻoku ou tui, te mau siʻi tangi pē, tangi pē, ka ʻoku mau fakaongo ki he tokoni ʻa e ivi fakapaʻanga ʻe lava ke fua ki ai. Ko ia pē, Fakafofonga, pau pē kapau tali atu ko e pē ui. Mālō. Fika fitu, meʻa mai, ʻoka 13, 12 pea valu, ē? Mālō Sea. ʻE tapu mo e Sea. Ko e, ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe pē mei he motuʻa ni. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻaki ʻe Sea, tā ko e fakafofonga Niua mo e feituʻu na ko e PATOA pē. ʻOku mou ʻohake fofonga kakai ʻo māʻolunga. Ko e fakakaukau ka naʻa pē au ʻoku mou paka. Fakafofonga. ʻOku mahino kiate au ʻoku mou ʻohake fofonga kakai. Fakafofonga. Anga pē fakahua Sea. Fakafofonga. Fakamatala pē ki he feituʻu na ko e hā nāunau ia ʻa e PATOA. Nāunau pē ʻe taha kotoa pē ke ʻofa pe tokoni. Ko ia. Mālō Sea. Ka ko e ʻohake meʻa ko eni Sea he ʻuhinga kia au ia. ʻOku ʻikai ko e palopalema pē eni ʻa Niua. Palopalema eni e fonua. ʻI he ʻikai ke ʻohake fofonga kakai ke māʻolunga. Pau te u ʻoatu pē ʻeku kiʻi tokanga ko eni ki he peesi 20. Pule poini 2.2.4. Ko e fale fakatahaʻanga fakakolo ʻo Hihifo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fale pehē. Fale fēfē. Fale fakafiemālie. Sea, naʻa ku lele atu he kiʻi hopo, he fale hopo ʻi muʻa. Langalanga hoku kete, naʻa ku fiemaʻu e fale pehē. Pea u fakahoko ange ki he polisi fakamaauʻanga. ʻOku ʻi ai ha fale pehē hena. Ko e fakahoko mai eni he polisi, ʻoku ʻi ai e fale pehē, ka ʻoku loka pē ia, ko e fale pē ia ʻa e fakamaau. ʻOku loloto e palopalema ko eni Sea. ʻOku loloto eni ia ki he mindset mo e attitude. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻohake ke tau fakakaukau loloto. ʻAmanaki ke tau seti e patiseti ke ne hanga ʻo ʻateki ʻa e palopalema ʻoku fekuki mo e fonua. ʻIsiu fika ua ʻoku ou fie talanoa ki ai Sea, ʻisiu ko eni ʻa e tangi mai mei he ngaahi lautohi. ʻUluaki pē, ko e ʻapi lautohi ke langa, ua, kau faiako, tolu, maʻuʻanga vai. Sea, ʻoku tofuhia Vavaʻu 14, kātoa pē mo e ngaahi vāhenga. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki ai, pe ʻoku ʻuhinga lelei ʻetau faʻu lao he fale ni, ke tau tali, ke tau langa ʻunivēsiti. Lolotonga ko ia ko e foundation. Ko e ʻuhinga pē ʻeku fakatalanoa ki ai Sea, ke tau fakakaukau ki ai ʻamanaki patiseti. ʻE Fakafofonga, ʻoku ou kole atu ki he feituʻu na, ē. Ko e tolu. ʻOua ʻe kau e ʻunivēsiti heʻetau femeʻaʻaki. Meʻa pē feituʻu na ia he ʻapiako lautohi, ʻoku ou poupou atu ki he feituʻu. Sea, ʻoku ou manatu ke kei siʻi. Ko mautolu ko eni kai ko ē he taunga pī mo e taunga honi, ʻe maumau mautolu tutu e fuʻu sāfa ko ia. Tangutu pē mau kui he lalo fekika, lalo ʻo mango, ʻo fakatumutumu, he ʻikai ke fua e niu, mo e fua e mango. Tā ko ē ko mautolu ia. ʻI he taʻemaʻusia Sea. Ko e lāunga ko eni fekauʻaki mo e communication ni. Tōnounou ai ʻa e telefoni, tōnounou ai recess ʻa e fānau, tōnounou kātoa ko ē Sea. Mou ʻilo kapau naʻe tali he fale ni e Kasifiki. Solova e palopalema ko ia ʻo aʻu pē ki he motu ʻe kei polo he ʻaho ni. Ka ko e tōnounou ia Sea, taʻemaʻusia. ʻA e ʻikai ke nau fakahoko e meʻa ko ia. Lāunga ngaahi feituʻu, ngaahi vāhenga, ko e ʻuhinga ko e hā, ko e ʻikai ke ʻi ai e sēvesi, naʻe mei lava, ʻi he foʻi aʻusia ko ē, ʻo solova. He ʻikai toe lava te u fakapapau Sea. ʻIlo e palopalema ko eni ʻa Niua he communication ni. He ʻikai toe lava e solova. Ka kapau naʻe fokotuʻu e Kasifiki ʻo fakatatau ki he faleʻi ʻa e motuʻa ni, ke fakapotopoto koeʻuhi ko e kahaʻu. Ko e lī ia mai ʻa lalo, ke mafuli ko e vaka, hangē ko e moto e keipolo. Sea, hao e fonua. Ko e poini ia ko e kiʻi fehuʻi pē ki he Fakafofonga. ʻE ke tali pē fehuʻi Fakafofonga. Fakafofonga pē ia Sea. Pē mea ʻi lalo. Sea, ko e kiʻi fehuʻi. Ko e motuʻa ni ko e ke u lave ia ʻa e Kasifiki pea mo e. Pe ko e aleapau mo hai ke fokotuʻu eni ke fakamaama mai pē ke. Ko hono moʻoni ko e pē ke u lave pe naʻe ha aleapau ke kapau naʻe fokotuʻu. Sai, sai pē kino pē Minisitā ka u fakahoko atu pē ki he meʻa ʻa e Fakafofonga koeʻuhi ko e toki hū mai e Fakafofonga ki he fale ni. Naʻe teʻeki ke ʻomai ha meʻa pehē ki he fale ni fakamolemole Fakafofonga. ʻI he manatu ʻa e motuʻa ni, ko e meʻa ko eni naʻe ʻi he Kapineti pē ia. Naʻe kata pē Kapineti. Sea. Fakamolemole. ʻOku ou manatuʻi pē naʻe ʻi he Kapineti e feituʻu na, he taimi naʻa nau fai tuʻutuʻuni ai, ke fakangata ʻa e aleapau mo e Sai pē kau kole pē ki he feituʻu na, foki mai ki hē, ʻoua te ke tukuakiʻi pē he Kapineti, ko e meʻa ʻoku ou ʻilo ʻi he Kapineti, ko e moʻua ʻi he Kasifiki ke totongi ʻe he puleʻanga. Ko ia pē. Naʻe ʻi ai e fakamatala pehē naʻe moʻua e puleʻanga ki he kau tanu hala. Ka ko e fakatonutonu ko ia ʻoku ʻikai ko ha moʻua. Ko e tohi moʻua mai he ngaahi kautaha ʻe 1.9. Ka ko e tuʻusi he fakamaau, fakavalevale ia, ko e 8 kilo pē. Ko e poini eni pehē ni, ʻoku ʻikai ko ha moʻua e Kasifiki. Ko e fokotuʻutuʻu ngāue, ke totongi he fonua ni e 5.7 ʻAmelika. Kae hanga he kautaha ko eni ʻo ʻomai e service ʻi he latest technology for the next 15 years. Ke ne hanga ʻo solova e palopalema ko eni ʻo fekuki mo e fanga kiʻi motu, mo e fanga kiʻi motu iiki, remote island. Sai. Ko e ʻuhinga ia. Fakafofonga, ʻoku ou kole ki he feituʻu na. Tuku ia, ʻoku ou lave pē au ki he mataʻitohi he feʻanga ko e fetuʻutaki, tekinolosia ʻoku ou kole ko ē Niua. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia te maʻu ʻe fai e hopo ai, ko e ʻū fakatonutonu, ʻa eni naʻe fai he meʻa ko e Fale Alea. Foki mai pē ki heʻetau lipooti fakamolemole ki he feituʻu na. Ha meʻa te tau tokoni. Ko ia. Ko e ʻuhinga foki ʻeku talanoa ki ai Sea, ʻa e mahuʻinga, ʻa e ʻomai e fiemaʻu vivili, ka koeʻuhi ko e taʻemaʻusia, ko e pī mo e hone ʻoku ne fakafua e mango, tutu ia he kau leka ko e nau mamahi ia. ʻOku ʻikai ke lava ai ʻo aʻusia ʻa e meʻa te ne solova ai. He ko e fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ko e fale ni. Tuku pē ke ʻoatu e tō folofola, he mahuʻinga meʻa ko eni Sea, ʻiate au. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ko ha palopalema pē eni ʻa Niua. Tō folofola eni ʻe Sānuali 22. Ko ia kuo mahino ʻa e ngaahi pole ʻo e toʻu Fale Alea. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻo ʻohake ko e pole eni ʻoku ʻomai. Ko e hā e ngāue ʻa e puleʻanga ke tali faki ʻaki ʻa e ngaahi pole ko eni ʻoku totonu ke aleaʻi ia mo faʻufaʻu ke maau e ngaahi founga ki hono fakahoko ʻi he fale. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakatalanoa, ke kamata ʻetau talanoa ki he ʻīsiu ko eni he ʻamanaki ke ʻosi pē uike kahaʻu, tau talanoa ki he patiseti ke ne solova e palopalema ʻoku fekuki mo e fonua. ʻA ia ʻoku ke toutou ʻohake. Ke mahuʻinga pea māʻolunga ʻa e fofonga e kakai he fai tuʻutuʻuni ʻa e fale ni. Ko e ʻuhinga pē ʻoku fakalave ki ai, he ko e ʻīsiu ko eni naʻe ʻosi ʻohake 2014 naʻa kole ke tuku hifo, tatau pea mo e lipooti ʻoku ʻomai ko eni. Ko e sio ko ē ʻa e motuʻa ni. Kapau te tau kei nofo pē he pule filifilimānako, ʻe ʻikai ke aʻusia mai. ʻOku ou sio ki he ʻata ko eni ʻa e uafu. Kia au, kapau te u fai tuʻutuʻuni, ʻe muʻomuʻa e uafu ko ē he uafu ʻo afā. ʻOku ou fakapapau atu. ʻIkai ko ha ʻuhinga ia ke tukuakiʻi ha taha. Ka ko e priority. Sea, naʻa ku folau, ʻoku ou foki mai. Kiʻi fakatonutonu atu pē Sea. Fakatonutonu. Meʻa ko e mālie atu pē hoʻo meʻa, fio atu pē Tongatapu 7. Fakatonutonu. Tapu mo e Feituʻu na Sea ka pehē ke ʻoku ke mēmipa e kōmiti kakato. Sea, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻohake ko eni ʻi he lipooti ko eni fekauʻaki pea mo e ako, fekauʻaki mo e uafu. ʻOku lolotonga ngāue ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai mo e tokoni ʻa e Pangikē ʻa Māmani, ʻoku lolotonga fakahoko e ngāue ki ai, ke aʻusia e taumuʻa ko ia. Ko e ako, ʻoku ʻi ai e polokalama ki he Safer School pe ko e ngaahi ʻapiako, loki ako malu ange pea ne lava matuʻuaki e saikolone mo e matangi. ʻOku tofuhia kātoa Tonga ni he ngāue ko ia ka ʻoku ʻalu atu eni ke aʻusia ʻa e fakaʻosinga e ngāue ko ia kae fakahoko. Ko e meʻa tatau ki he uafu, ʻoku ʻi ai e kōmiti ʻa e puleʻanga ki he ngaahi project tokoni, ʻa ia ʻoku fakahoko mai ko ē mei he ngaahi fonua muli, mei he mēmipa e motuʻa ni. Pea ʻoku mau fakataha maʻu pē, ko e talanoa ke fai mo teke ke aʻusia ʻa e ngaahi taumuʻa ko eni. Fakatonutonu, ko e hā e hala ʻe fakafofonga? Ko e hala Sea ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke fakamuʻomuʻa ʻa e ngaahi ngāue ko eni. Pea kapau ko e fakatonutonu, ke meaʻi pē he fakafofonga ʻoku fai ngāue ki ai. Meʻa, Minisitā, ko eni ʻoku ou ʻeke ki ai, kiʻi meʻa ki lalo ke ʻoki. ʻA ia ʻoku pehē he malanga ʻa e fakafofonga ʻoku ʻikai ke fakamuʻomuʻaʻi. ʻOku ʻikai ko ha priority ia ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku filifilimānako. Ko e fakahā pē ʻaku ia ke meaʻi pē he fakafofonga ʻoku lolotonga lele ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ki ai, ʻi he tokoni ʻa e Pangikē ʻa Māmani, pea mo e ngaahi kautaha tokoni kehe. Naʻa mau fakataha e kōmiti ko ia ʻi he ʻaneafi. Pea ʻoku hokohoko atu pē ko e teke ke fai mo aʻusia he ʻoku ʻikai ko Niua pē. Kau ai e vāhenga motuʻa ni, vāhenga 14, kau ai ʻOtu Haʻapai, kātoa Sea. Ka ko e pē ke meaʻi he fakafofonga ʻoku lolotonga fai ngāue ki ai. Ke meʻa pē, Minisitā, ʻio, moʻoni pē hoʻo fakaʻuhinga. Ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ki ai e fakafofonga ia. ʻIo, ʻoku loto ʻosi langa e uafu ia ko ē. Hā e meʻa naʻe langa e uafu ko ē, kae ke fai mo langa e uafu ko ē, ʻa ia ʻoku vivili ange. ʻA eni ko ē ʻoku hapai ko e fakafofonga, ē? Ka ʻoku ou pehē pē muʻa ke tuku pē ke hoko atu e malanga ʻa e Fika Fitu. Tuku pē ke hoko atu muʻa e malanga. Meʻa mai pē Fitu. Ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ʻaku, he ʻoku loloto e palopalema ko eni mei he meʻa fakapaʻanga. ʻIkai ke u tui au ko ha vaivai fakapaʻanga, ʻa e ʻuhinga ʻoku kei underdevelop ʻa Niua. Naʻa ku folau Sea, ʻoku ou foki mai ko ʻōfisi vāhenga. Nau tala mai ʻoku nau ʻosi fokotuʻu e foʻi sola ʻe nima. Ko e taimi naʻa nau pehē mai ʻoku ʻi ai e sola, ʻoku ou talaange taʻofi sola ko ia ke ʻave ki motu. Ka ko ʻeku ʻeke atu pe ʻoku ʻi fē e sola, talamai ʻosi fokotuʻu ʻe nautolu. Naʻa ku ʻalu ʻo kemipeini ʻi Tofoa, naʻa ku lue he foʻi hala ʻe taha, maama hala he sola, maama he. ʻE Sea, ko e ʻuhinga ia ʻo ʻetau palopalema ai pea palopalema Niua, ko ʻetau ʻomai ʻetau self-interest, filifilimānako. Sio fakafoʻi, sio fakapukupuku, ʻikai ke tau fakakaukau. Ko au ʻoku ou ʻofeina ʻi he fakakaukau ko eni. Neongo pe ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻoku fakapoʻuli ʻi Tonga ni, Tongatapu ni, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻata meʻangāue, ʻi ai meʻangāue kehe te te ala ngāueʻaki. Ko motu. Fakaʻofa ia. Ka kiate au he ʻikai te tau lava ʻe tautolu ʻo solova e palopalema ko ē, kapau he ʻikai ke ʻuluaki liliu ʻetau mindset. Ko e ʻikai ko ē ke ʻi ai ha fale pehē ʻi he fale fakakolo he fuʻu 2023. Kātaki pē Sea, ʻoku ou foʻou au. ʻIkai ke u ʻamanaki au ki he meʻa ko eni ʻoku ou sio he lipooti ko eni. Ka ko e mahuʻinga hono ʻohake Sea, koeʻuhi ko e Minisitā Paʻanga, mo e ʻamanaki ki he patiseti. Ko e meʻa ko ē ʻoku te u fakapapau atu, ʻū meʻa kātoa ko ē, kapau he ʻikai ke intervene ʻa e Feituʻu na Sea pea mo e fale ni, ko e palopalema ko eni ʻe toe haʻu pē he lipooti taʻu foʻou. Without a doubt. ʻOku ou fakapapau atu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻohake ʻū ʻīsiu ko eni ke tau fakakaukau fakafonua lahi muʻa. Kae tuku ai ʻetau nofo pē. Talu ʻeku hū mai au fale te ke fie kole ha meʻa ko ʻeku vāhenga. He ko ʻeku anga ʻeku fakakaukau ʻoku lahi ange mata vaivai he ngaahi feituʻu kehe. Ko e hā ha kiʻi lelei, lau ia ko e bonus. Ka ʻoku ʻikai ke u fakakaukau au ʻoku aʻu ʻa Niua ki he fuʻu tuʻunga māʻulalo, pea ʻoku ou fiefia naʻa ke haʻu ʻoku ke hohaʻa. Naʻe haʻu e faifekau, sio ki he kafo ʻalu. Haʻu mo e houʻeiki, sio ki he kafo ʻalu. Kae toki haʻu pē Samēlia, sio ki ai pea langa hono fatu he ʻofa. Ka ko e foʻi langa ia ʻoku ou pehē ai Sea, ʻikai ke u ʻamanaki au ʻo e kakai ʻene fonua. Pea mahalo ʻoku nau moʻui lelei ange nautolu he ongo motu mamaʻo ʻi he tau ʻi Tonga ni. Sea, lava pē ʻo fai ha kiʻi fehuʻi he foʻi poini ko eni, Sea. ʻOku ne ʻomai e foʻi meʻa foʻou. ʻOku tau nofo ʻo fiu fakakaukau pe ʻoku ʻi fē ia e meʻa tā ko eni ʻoku ne talamai ʻe ia, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ʻoku ʻi fē e fua. ʻA e ngaahi foʻi slot ko eni ko ē naʻe ʻomai ʻe Elon Musk. Tā ko ē ko e foʻi taha ʻi Niua. Ko e foʻi meʻa 50. Ko e palopalema ko eni ʻoku ʻasi mai ʻi he lisi, ko e ke matemate ko ē netueka. ʻOku ou fakaʻamu ke fai. Ko e meʻa ko ē poini ko eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Tongatapu 7. ʻOku ʻi ai hono ongo moʻoni ʻona ia he ʻoku hangē ʻoku, naʻe ʻosi fai e tohi ʻo ʻeke. Pe ʻoku ʻi fē ia e fua e 50 ko ia pe ke tali mai. Sai pē ke, ʻoku tō ka Minisitā ke ne tali mai, ē? Ka ko e fehuʻi ki ai, tā ko ē, ko e netueka ē, ka ko, Minisitā ke ʻilo ki fē toenga he tali mai mo ʻEua, mo Haʻapai, mahalo mo Vavaʻu. Ki hanau ngaahi foʻi meʻa ke ʻai ke ako. Ko e meʻa tatau pē ʻoku toki ʻilo ʻi he ʻaho ni, kuo ʻosi tufa ia ka ko e foʻi taha ʻi Niua. Ka ʻoku tufa ka hai fua, ʻoku tau fiemaʻu tatau pē ka ko e tufa e faʻahinga, kae hala e faʻahinga. ʻOku hangē, ʻoku ʻi ai e meʻa moʻoni ʻa Tongatapu 7, ʻoku hangē ʻoku kiʻi lele fakapone nai pe ko hai. ʻOfonga. ʻA taha, ʻio, meʻa mai e Minisitā. Sea, ko e fakapapau ia ʻa e taimi ni ʻoku ʻi ai e foʻi ua ʻi Niua. Pea naʻe tufa eni ia Sea ʻi he taimi ko ē naʻe tō mai e tsunami. Pea naʻe ʻave ki he ngaahi feituʻu mahino ʻaupito pelepelengesi. Koeʻuhi ko e fiemaʻu ia naʻe lahi. Sea, ka naʻe ko e fakatonutonu. Kapau ko e tufa ki he feituʻu tsunami, ko ʻEua eni naʻe kau he tsunami. ʻE Sea, ko e neti ia ʻoku moʻui pē ia ʻi ʻEua Sea. Tau naʻe ʻave eni ki he ngaahi ʻotu motu. Ka ko e teitei la ʻo e feituʻu ko ē naʻe ʻave ki ai Sea ʻe toki ʻomai ia. Ka ko e meʻa ko Sea, ko e fehuʻi au ke ka ʻe ʻomai fakakū ʻa e foʻi netueka ko ē ʻa ʻEua. Kapau ko e criteria ki he tufa, ko e tsunami. Ko e foʻi netueka ʻa ʻEua ko e TCC. Kiʻi fakatauange pē tau toe tuʻutuʻuni, ko e pē fakafofonga fika tātā pau ʻe tau hingoa, pea te u ʻoatu leva e tau ngāue ke fai. ʻOatu leva ʻoatu ho pale. Ē? Ko e, ʻo ka fale hopo, fehuʻi pē pea tali mai he Minisitā, pea ke toki hoko atu ha ke hono fekumi. Sea, ka fakaʻosi atu ʻe au Sea, mālō. Ko e foʻi netueka ia ko e ngaahi fonua lalahi Sea ko e TCC mo e Digicel. Ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe ʻomai ko ē mei ʻAmelika ē Sea naʻe ʻave he ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke ngāue ai ʻa e ongo kautaha ko eni. ʻOku totonu ke mahino ʻaupito feituʻu naʻe tufa. Ko e teitei la ko e feituʻu ʻoku ʻave ki ai ʻe toki ʻomai ia ki he feituʻu na Sea. Mālō. Mālō. ʻIo, kalanga mai fika 13. ʻOsi pē pea 12, valu pea ʻuluaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku maau feʻunga ka tau pāloti, ē? Tapu mo e Feituʻuna Sea. Tapu atu ki he houʻeiki nōpele. Tapu atu ki he Palēmia Leʻoleʻo, kae pehē foki kau houʻeiki mo e fale ʻeiki. Sea, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē eni ia ʻe tolu ʻoku ou kiʻi lave ki ai, peesi 13, peesi 11, peesi 16. ʻE Sea, ko e konga ʻoku ou lave ki ai, ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tofanga ai. Ka ʻoku ou tui ko e tokotaha ko ē ʻoku fakaʻofa, ko e tokotaha ia ʻoku totonu ke tau hanga ʻo tokangaʻi. ʻOku ou kole ki he houʻeiki puleʻanga, ko e ʻaisi mate, ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻi he ngaahi kolo kotoa pē, kae tautautefito ki he ngaahi kolo ʻoku mamaʻo ia mei he feituʻu ʻe lava ʻo maʻu mei ai ha ngaahi tokoni. Ko e uafu, ʻEiki Sea, te u pehē ko e palopalema fakafonua eni, ʻoku tofanga ai pē mei Tonga ʻEiki ni ʻo aʻu ki Niua. Pea ʻoku ou tui te u toki tali pē au ke u malanga ki he uafu ko Haʻapai, ka ʻoku ou poupou atu Sea, ki he meʻa ʻoku siʻi meʻa ki ai e fakafofonga. Ko e palau, ko e ngaahi feituʻu ʻoku tau fetuʻutaki ai ʻEiki Sea, ko e uafu, pea mo e ʻea, pea mo e hala puleʻanga. ʻOku ou tui ko e ngāue mahuʻinga eni ʻoku fakahoko he mīsini, e tractor, ke ne lava ʻo fakahoko e ngāue ki hono fakakakato e ngāue fekauʻaki mo e malaʻe vakapuna. Ka Ka ko e meʻa pē ʻoku ou pehē ʻoku kiʻi saisai pē, he ʻoku tuʻo ua pē vakapuna he māhina. Ki he konga ʻe kosi pē ia, pea ʻosi pē toki ia. Ko e meʻa pē ʻoku vivili ange mo fakaʻofa ʻeku Sea, ko e ʻikai ke ʻi ai ha faiako ʻa e ako tokamuʻa. Pea ʻoku ou tui ko e kole ia ʻoku poupou atu ki he houʻeiki, Pilinisi kae ʻumaʻā e fakafofonga ke tau tokangaʻi he ko e hako tupu eni, ko e hakau eni ʻaho ni, ko e fonua ia ʻapongipongi. Pea ʻoku ou tui ʻeku Sea ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku lave ki ai, ʻoku fiemaʻu. ʻE hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā Ngāue Lalahi. He naʻe tonu ke ʻuluaki meʻa hake Minisitā Ngāue Lalahi ʻo fakakakato ʻene ngaahi meʻa fekauʻaki ʻOku ou fakamālō atu ʻeku Sea, maʻu e faingamālie kae ʻoange muʻa ki he kau houʻeiki, ʻoku laumālie lelei ki ai, ka ko ʻeku hangē pē ʻoku lavea hoku loto ʻeku Sea, ko e fakamuʻomuʻa mai ʻa e meʻa ʻa e Pilinisi ʻi he lipooti, pea ʻoku ʻi ai fuʻu tokanga lahi. Kae ʻumaʻā e feituʻu na, ʻoku ou kiʻi fuaʻa pē Sea, ko hoʻo meʻa holo pē, ka ʻikai ke ke meʻa ange ki he taki feituʻu, ka ʻoku ou ʻofa atu, mālō ʻaupito ʻeku Sea. Mālō. Sai pē Haʻapai, tautolu ʻe fai pē ʻa ʻoatu ka tau vakai lelei pē, ke u pea ko eni ʻoku faingataʻaʻia. Pea mālie ʻoku ke meʻa ki ai. ʻA ia e konga heni ʻa pea ko Lautohi ka ʻoatu pē ke mou meʻa ki ai. Ka ʻoku ʻohovale lahi au he pau hū he pea ko Lautohi. ʻOku mau lue ʻeteʻete he pea ko Lautohi. ʻI ava ava. Ka te mou meʻa ki he, meʻa pē ʻoku kiʻi fakapoʻupoʻuli e tā. Ka ʻoku nau pehē, sai ange ke foaki e sēniti naʻe ʻomai he Fale Alea. Ke fakaleleiʻi ʻaki e meʻa ko eni ʻalu ki he Tonga Ngaahi Fika Fitu. ʻA ia ʻoku feʻunga mo e 27,000. Tatau pē mei ʻolunga. Pau te mou meʻa, ʻikai ke u faʻa lava fakamatalaʻi ʻa e fakaʻofa ʻetau fānau. Ka ko e kahaʻu e fonua. Ko e kiʻi meʻa pē taha houʻeiki puleʻanga pe ko hai ʻoku ʻi ai ko e, ne tokangaʻi mai e malaʻe vakapuna. Ko e kiʻi motuʻa ko Masi. ʻOku ʻikai ke maʻu pe hano faiku. Talu ʻene taʻevahe 2010. Christmas College, Sea. Ko Christmas College. ʻOku ou kole pē, Minisitā Meitaki, ke ʻoatu pē ke mou meaʻi. ʻA mou fakatokangaʻi fakamolemole, mou foki muʻa ʻo ʻange ʻa e meʻa. Totonu fakafoʻi vakapuna pē. He ʻoku hangē ko e meʻa ko e fakafofonga 13, meimei ko e vakapuna pē ua he māhina. ʻOku ongo ʻaupito ʻaupito. Ka ko e ongo taha naʻa nau folau mai ko ē mei Vavaʻu, ʻo fakahifo nautolu mei Niua, ʻo fakahifo nautolu ʻi Vavaʻu kae fakaheka e kau pāsese ʻa Vavaʻu ia ʻo ō mai ki heni. Pea ko e ongo taha ʻoku ʻosi atu ki ha fefine ʻe ua, maʻu leka, ʻikai ke u faʻa lava fakamatalaʻi ka ʻoku ongo ʻaupito ʻaupito ʻa e meʻa ko ia, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau fakatokangaʻi ʻa e kakai e fonua, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia. 12, meʻa mai. Mālō, Sea. Sea, fakatapu atu ki he feituʻu na. Fakatapu atu ki he houʻeiki mēmipa. Sea, ko e lipooti ko eni, naʻe ʻikai, ʻoku ne moʻoni, Sea, toʻoa homau loto ʻi hoʻomou meʻa atu, naʻe toʻoa lahi ange e fuʻu veesi folofola naʻe lau mai ʻe he fakafofonga. Hanga he veesi ʻo tongi hotau loto, Sea. Naʻa mo au, te u loto au ke foaki atu ʻa e patiseti ʻaku ʻo ʻoatu ia ke fakalava. Ka tuku mai, Sea, ke u hanga ʻo talaange meʻa te u fakalava. Sea, te u toki lave ki heʻeku lipooti ʻanenai, mahalo Tonga ngaahi fuʻu fuosoa ʻo e Tuʻi Haʻapai. Ko e ongo ʻenisinia mei ʻAmelika, ko e ʻenisinia ʻAmelika faʻu fuosoa mo e uafu. ʻE fakafofonga, mai ʻo 4 kilu, ka mautolu fakaʻosi ki foʻi muʻa uafu ko ē. 4 kilu ko ena ko e paʻanga Fale Alea. Pau te ke loto ki ai, mo heka mautolu kahaʻu. ʻE Sea, ko e ʻuhinga ko e laumālie ʻoku fokotuʻu, ʻe Sea, ʻoku pehē ni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau malava, te tau ala tautolu ki ai. ʻIkai ke tau toe tali tautolu. Sea, ko e ʻatu fakatātā ko eni, ko e ʻaisi mate, ʻoku paʻanga 10,000. Ko e 1 kilu, ko e ʻaisi 10. Ko e ke u fifili ʻe Sea ko e hā ʻoku toe tali e fakafofonga ha ʻaisi 10. ʻOku ou maʻu ʻe au ʻe Sea ʻa e māketi ko eni ʻi Tonga ni pē. Ko e ʻoku ou fokotuʻu ki he fakafofonga, ʻomai hoʻo 1 kilu, ʻatu hoʻo ʻaisi mate 10. ʻAtu pē ʻapongipongi. Fakafofonga. ʻE fēfē ke ʻomai ka mau toki totongi atu, ke ʻave ki homau vahefonua. ʻIo. ʻE sai pē, te u toki ʻilo pē ko e meʻa feituʻu na ka ʻoku ke, hangē ʻoku ke. Kole fakataueleʻi Sea mahaki ʻaisi ke takitaha e ongo kāinga. Ka mau toki totongi atu he. Ko e poini ʻoku vahe hoko. Sea, ko e poini ʻoku vahevahe Sea ʻoku loloto ʻa e ha poini eni. Ko e tala atu, houʻeiki. ʻOku ʻi ai e fā kilu ia tautolu, ʻoku lava e ngāue lahi. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau fakatātā mene Sea, ko e pala, ko e pala au. Fotu atu ʻetau lipooti, ko e hoko e ono. Mālō Sea. ʻEiki Minisitā. Mālō. ʻOku ʻikai te ke mahinoʻi ko e loloto e malanga. Kapau ʻoku ʻikai te ke mahinoʻi pea ke, Sea, kiʻi vakai fononga atu ki tuʻa. Te lā ka hala pē ʻetau tuʻutuʻuni Sea. ʻOku fuʻu taʻelotu ʻaupito ʻEiki Minisitā. Taʻengata ia mo hoʻo lotu, ʻoku ke lotu pokipoki, ʻoku ke haʻu ko e fuʻu taʻelotu ʻaupito. Te u kiʻi fakaʻosi atu, ko hono moʻoni ʻoku ou loto au ke paasi ʻa e meʻa ko eni. Fakaʻamu pē naʻe, ko hono moʻoni kuo ʻova e lau miliona e lipooti ko eni Sea. Mahalo fai atu e 7 miliona. Pea naʻe kalakileta e fakafofonga ke ne takai pē mo ne kiʻi lomilomi. Ko ʻene ʻova pē he nima pea tuku mai ā. Toenga, ka neongo ia, ko e anga foki e tangi ʻa mautolu motu mamaʻo. Ka ʻoku ne hanga fafangu kitautolu, ʻEiki Sea, ke tau hanga kotoa pē ki he kakai. Hangē ko e meʻa naʻe, meʻa ke ngata fitu. He ko e foʻi, ko e konga lahi e lipooti ʻEiki Sea ko e fatongia e puleʻanga. ʻOku fehuʻia he ʻaho ni, pe ngāue fēfē ʻikai ke malava. Pea ʻoku tali mai pē he minisitā, ʻosi ʻi ai e meʻa ʻoku fai. Tā ko ena naʻa feʻilongaki pē mo e fakafofonga. Haʻafonga atu e tala mai pē meʻa tatau. Ka tā ko ena ʻosi talaange he minisitā, ʻe langa e uafu. Mo e ngaahi anga pē ki hoʻomou meʻa, ke kiʻi fakahouhouʻeiki pē he ko moutolu ko e kau houʻeiki. Mālō Sea. Ka ʻoku fakakātoa Sea, ʻoku fakaʻofoʻofa e lipooti ko eni. ʻIkai ke toe kehe eni mei he lipooti. Te u ʻoatu ai e lipooti Sea ʻi he natula tatau pē. ʻAlu atu pē, ko e fiemaʻu pē ʻa e kakai. Ka ko e kiʻi meʻa naʻa ku lave ki ai Sea, ʻoku moʻoni. Teʻeki ai ke u fanongo au ʻoku fakahā mai e fakafofonga 4000 foʻi ʻulu. 4000 foʻi ʻulu. ʻIkai ke ne hanga ʻo liungaʻi pe lava ʻesimate ai. Ko e ʻoatu pē ʻeku kiʻi tokoni fakafofonga. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi founga ange, te ke lava pē koe. Kiʻi fakatutulu pē muʻa Sea. ʻA e fakafofonga taua. Tuku pē muʻa ʻa e fika ʻa Niua ke feʻunga pē mo Niua. Kae ʻai pē ʻe 12, fika ʻa 12. Pea tuku pē muʻa ʻesimate ʻa 12 ke tauhi pē ai. Pea kapau he ʻikai lava ʻo maha mau kiʻi ʻesimate ka mau toki totongi atu e vahe hoko. Pea ʻoua te ke toe meʻa ki ai. ʻOku ou tuʻutuʻuni pē ia Sea. Sea. Ko e tali ʻo mai fakafofonga, tali lelei. Mai, fakatali pē fakafofonga, ʻe aʻusia. ʻA hono tali vave ni mai, ʻa hoʻo ngaahi kole, neongo ʻene paʻanga lahi, mālō. Mālō. Kiʻi kātaki pē houʻeiki kau fakahokohoko, ʻoku ou fakatau pē tafaʻaki tēpile houʻeiki, pea te u ʻoange hano faingamālie, foki atu kia moutolu, ē? ʻIo, meʻa mai, ʻEiki Nōpele Haʻapai, Sika ʻuluaki. Tama Feituʻuna Sea pea tama mo e houʻeiki kōmiti. Ko e hangē ko e ngaahi femeʻaʻaki, kuo ʻosi fakahā kau fakafofonga mo e lipooti kuo ʻomi he fakafofonga Niua 17, kae ʻumaʻā e Feituʻuna Sea, fai fakamālō, mo e meʻa atu ki ai. Mahino foki ʻe Sea ʻoku tau tofanga pē foki he taimi tatau ʻi he ngaahi faingataʻa pehē ni. Pea meimei ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko ʻi Niua, ʻe meimei vāvāofi ia mo e fanga kiʻi ʻotu motu ʻi Haʻapai. Pea ʻoku moʻoni pē foki, ʻoku ou tui ko e tokolahi e houʻeiki mēmipa ʻi fale ni teʻeki ke nau aʻu ki he ongo Niua. Pea hangē ko ē ko hoʻomou fakalea hoʻomou lipooti, ʻoku hangē ko e fakaʻofa Niua mo honau tukuhau Sea. Sea, naʻe lava atu mo ʻosi lava mo tuʻu atu ki he ongo Niua ko eni. ʻUluaki ʻaʻahi ki Niuafoʻou, ko e kalake tēpile ko eni pe naʻe kau hoʻomou folau, ʻa Tupou ko ē. Naʻa mau ʻaʻahi ko ē ki Niua. Niuafoʻou, naʻe teu ke mau, taimi ko ē naʻe ʻai ke mau polokalama ki ai, toe kaniseli e vakapuna, naʻa mau mimi mai naʻa taha ai. Ka ko e ʻuhinga ko e Sea. Kau eni he fonua, mo hono kakai, fofonga fiefia, mo ʻenau fiefia pē nautolu heʻenau nofo he kiʻi fonua he meʻa. Taimi ko ē naʻa mau ʻi ai, neongo e ngaahi faingataʻa ko ē naʻe hoko hake, naʻe ʻosi ʻi ai pē he taimi ko ia. Ka ko e fonua ni, ko honau kakai, nau fiefia nautolu, nau fiefia ke nautolu ʻe tautolu heni. ʻA ke nau ngaahi, nau moʻui ai. Neongo ko e fakafalala mei heni he koloa, mei he ngaahi vaka ko ē ʻoku ange. mo e ngaahi tukuvaka laumāhina. Ka ʻoku nau moʻui pē nautolu, he ʻoku nau fafanga pē nautolu ʻenau kiʻi monumanu, ko ʻenau kiʻi ngoue. Meimei mai taha naʻa mau ʻi ai Sea. Naʻa mau nofo he ʻapi ʻo e motuʻa naʻe pule vavaʻi taimi ko Lama ʻOkusi. Sea, ʻikai ke te fie foki mai au mo e nōpele naʻa ma ʻaʻahi ki ai. ʻAi, mau maʻu meʻatokoni pē mautolu mei he ngoue, puaka pē he ʻaho ka, fetofetongi pē he puaka tunu, mo e he ku fanga fakatapu, fanga puaka pē motuʻa ia, pea mei pehē pē mo e ʻapi kātoa ʻi Niua, ʻo fahi, pea fakamāsima mo e meʻa. ʻO fetofetongi pē, mau kai pē mo e meʻa kehekehe. Kae kehe Sea, ko e ʻatau mei he tafaʻaki ko ia. Ko e fonua fiefia eni ia mo fē. Pea hangē pē ko e ngaahi meʻa ko ē ko e taimi e vaka, meʻa tatau pē kātoa ki tahi. ʻA e meʻa ia ko eni ʻoku hoko, ka meʻapango ē ko eni maumau ē. ʻA e uafu ko eni mei taʻu eni ʻe ono pe fitu, kae fai. Ka ʻoku nau ʻosi anga pē nautolu ki heʻenau moʻui Sea. Pea ʻoku mahino pē ko e ngaahi meʻa ko eni ke ʻoatu. Ka ko e poini ko ē ʻoku ʻoatu mei he tafaʻaki ʻe taha Sea. Ko e kiʻi fonua eni ʻoku nau tukuhau Sea hangē ko e fakalea ko eni ʻoku pehē he houʻeiki ko eni. ʻOku nau ʻosi malanga, nau hangē ko e ʻū feituʻu tukuhausia ko eni ngaahi lea naʻe fai. ʻIkai, fonua eni ʻoku nau moʻui fiefia nautolu, pea ʻoku nau saga nautolu ʻi tautolu ko eni ʻi heni. Pea ʻoku nau maʻu meʻatokoni nautolu mo moʻui ʻi he ngaahi meʻatokoni ʻoku moʻui lelei ange ia. Meʻa tatau pē ʻi Niuatoputapu, ko e tau kehe ia. Meʻapango ē mahalo naʻe pehē pē toutou ʻaʻahi e motuʻa ni ē ki he. Naʻe polokalama ko ē ki he uike ko ē ʻe ua naʻe ʻikai ke fai e folau. Toe tuku vaka ai, toe mei māhina ʻe taha ai. Ko e meʻa tatau pē, ʻa e kāinga ko eni. ʻEnau moʻui, mo ʻenau, Sea, mo ʻenau. ʻIo, kiʻi fakatonutonu atu muʻa e nōpele ko eni. ʻIo, ke meʻa ai ko e kiʻi nōpele. Ke ʻoua te ne fua ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e kakai he houʻeiki, ʻo tauhi lelei nautolu ko e anga ia mo e kakai, ko e fakafofonga ē ko ʻene fakahoko mai, ʻe pehē ki he feituʻu na. ʻA e fiemaʻu vivili. Hangē ʻoku ne fakasiʻisiʻia ʻaki ʻene fakakaukau, ko e ʻofeina ia he kāinga, ko e tuʻunga moʻui ia e kāinga. ʻOua ʻe vaʻinga ʻaki e ʻofa e kakai. He ko e meʻa ʻoku tolonga ai ʻa e lea ko ē ʻoku ui ko e meʻavale he fonua ni, ko e ʻofa vale e kakai he houʻeiki. Kae ʻoua ʻe ngāueʻaki ʻenau ʻofa ko ʻenau, ko e vale. Ke kai, fakamolemole, fakafofonga. Ke kai. ʻOku ʻikai ke fakasiʻisiʻi ia, ko e talanoa atu ia mei he tafaʻaki poini ʻe taha ki he moʻui ʻa e kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke fakahā, ko ʻene poini ʻaʻana ia anga e ʻofa ʻa e kakai ʻi ai ko e houʻeiki. Ko e poini ia ko ē ʻaʻaku. ʻOua te ne ʻomai e meʻafua ko ia, ko e meʻafua totonu ia ki he tuʻunga fiemaʻu vivili ʻa e kakai. ʻOku ou ongoʻi au ʻoku ne manukiʻi ʻe ia e kakai ko eni Sea. ʻIkai. Meʻa ki lalo, kae tuku, ʻai toki malanga koe ha taimi, ʻai ho poini. Tuku e malanga naʻa ke ʻosi malanga koe, ʻomai ho poini. Tuku ange malanga au ke, ʻai ke pulepule pē koe he fale ni. ʻAi fakalelei ho meʻa. Ko e fakatonutonu atu Sea. Ko e ʻuhinga ē ko au, ko e ongoʻi ʻoku ne manukiʻi e kakai. Ko e ongoʻi ia. Sea, ʻoku ou fakatonutonu. Fakafofonga. Fakafofonga. ʻOku ou kole atu ki he feituʻu na ʻoua te ke hanga ʻo ngāueʻaki e ngaahi lea ke mamahi ha taha he fale ni. Ko ʻetau tohi tuʻutuʻuni, ʻa eni ko ē naʻa ke kole fakamolemole he fai kupu 53. ʻOi Sea, kātaki pē Sea. ʻOsi fakamalanga mai he fakafofonga ko ia ʻoku ne fakafofongaʻi mai kakai. Sai, pē ki lalo. Ko ia ʻaku. Pē ki lalo. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku malanga ki ʻo heva pē ʻi nōpele, ē? Fakahapai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane malanga pē ʻaki ha meʻa ko ʻene tui pē ia ʻaʻana. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ke meʻa ki ʻolunga ʻo fakaʻuhingaʻi e malanga ko ia ʻo fakatatau mo e fiemaʻu, ʻe tonu ia kiate koe mo e niʻihi ʻoku ke tui ki ai. Ko e kakai tauhi fonua eni. Pea ʻoku kau maʻu ia he ongoʻi heʻene meʻa mai, he koeʻuhi naʻa ku kau ai he folau. Pea meʻa naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi ē. Kapau ʻe sivi ʻa Niua Foʻou, ko e hau nautolu he moʻui lelei. Moʻui lelei ʻaupito nautolu. Ko e faingataʻaʻia ko ē ʻa Niua Foʻou ia ko e nifo. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe taha nifo. Ka ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ko e fakatangitangi ko eni ko e uafu. ʻOku kovi e uafu. Ko e telefoni, ʻoku kovi e telefoni mo e hala. Ka ke fakamolemole pē ʻEiki Nōpele. Ia mai pē feituʻu na hoʻo fakaʻuhinga, ka ʻoku sai pē hoʻo fakaʻuhinga au. Sea, ʻoku ʻikai ke, ko e malanga atu ʻa ko eni. Tau ʻosi fakahoko atu pē au. ʻOku tau, ʻuhinga ʻoku tau palopalema tatau pē tautolu he ʻū meʻa ko eni. Pea mahino kiate au naʻe ʻosi pehē atu au mahino e faingataʻaʻia ia ke fai ha ngāue ki ai mo tokoni. Ko e meʻa naʻe fakahoko atu he kamata ʻeku malanga. Ka ʻoku ou ʻoatu e poini ʻe taha mei he fetāʻutuʻi ʻa e kāinga ko eni. ʻA eni ko eni heʻenau ʻi ai. Naʻe ʻikai ke pehē naʻe tauhi makehe. Naʻa mau, ko e fokotuʻu naʻe ʻave he ʻapi pē ia ko eni ko e tautai ko e meimei, ko e nōmolo ia ko eni ko e ʻa e life ko ē ʻa e ʻapi ko ē. ʻA e meimei pehē, ʻa e ʻapi kotoa. Ko e talanoa ai. Naʻe ʻikai ke pehē ia ko e tauhi ange kimautolu, ko e moʻui angamaheni ia ko eni ko ē ʻi he taimi naʻa mau ʻi ai ai, ko e ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai Sea. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke na pehē, ko e fai ko e malanga ʻaku ia, ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke u poupou au ki he meʻa ko eni. Pea hangē ko e faʻahinga fakaʻuhinga e fakafofonga ko eni. Naʻe toki hanga he Sea ʻaneafi ʻo fakaʻilo ki heʻene faʻahinga fakaʻuhinga pē ʻaʻana ki he meʻa ʻoku tui ki ai mo e meʻa. ʻO pehē ʻoku ou manuki, pe te u sio lalo au ki he Sea, ko e hā hoʻo meaʻi, ʻoku ke ongoʻi ko ē, kapau ʻoku ke ongoʻi ko ē ʻoku ngali ʻuhinga pehē, ko e fakamolemole ʻoku ʻikai ke pehē. Naʻa ku talanoa pē ko e meʻa mai pē ʻa e fakafofonga Niua, ʻo poupou mai ke fakamatalaʻi ʻa e tafaʻaki ʻe taha e nofo ʻa e kāinga, ʻe Sea. Ka ko ia, ko e pau, pea naʻa ku tuʻu ʻo ʻuhinga ko e fakahohaʻa, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga heni, tokolahi, ʻoku teʻeki ke nau aʻu ki he ongo fonua ko ē. Ka ko ia ʻe Sea kiʻi vahevahe pē ko ē ʻa ko ē naʻa ku tala atu. Kau eni he kiʻi kāinga moʻui fiefia pē ia. Aʻu ki Niuatoputapu, aʻu ki Tafahi. Meʻa fakafiefia ʻemau aʻu ki Tafahi kaka he sitepu ʻe 100 tupu ko ē. Lolotonga ʻemau fakataha ko ia, ʻoku ou tui pē ʻe fakafofonga, ʻoku kei tauhi pē he kiʻi kāinga ko ia, pea manaʻo tatau atu. Hoko pē 12, kuo tā e fafangu. ʻA ia ko e tā e fafangu, feituʻu pē ʻoku tā ki motu. Manatuʻi pē ko e fungavaka ʻoku lahi taha he kāinga ko eni ko e Katolika. ʻA ia ko e foʻi ouau pē Katolika. Ko ʻene tā pē fafangu talamai mau fakalongolongo atu, kae fai ʻenau kiʻi ouau ko ʻanautolu ko eni ko e 12 pau. ʻOku ou tui pē fakafofonga ʻoku kei hoko atu pē ia, naʻe tauhi he kiʻi motu ko ē ko Tafahi. Ka ko e fakahohaʻa pē ʻaku Sea mei he hangē ko e pehē ko e fuʻu faingataʻa ko ē, mei he tafaʻaki ʻe taha. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku tau poupou kātoa tautolu ke fakaleleiʻi e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku mei natula tatau e ngaahi faingataʻa ia ko eni ki he taulanga mo e ngaahi meʻa pehē, mo e ngaahi motu ʻi Haʻapai, ʻo Fotuha, mo e ngaahi motu pehē. ʻOku fiemaʻu ke fai tokoni kai, ka mau fakaongoongo pē ki he taimi, mo e ngaahi polokalama, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻe Sea. Ka ko ia ʻe Sea ʻa e kiʻi sio pē ia mei he tafaʻaki ʻe taha, ko e meʻa ʻoku tonu ʻo nofo fakataha mo e kāinga ko eni ʻi he ngaahi taimi lahi, mo e anga ʻenau moʻui, mo e anga ʻenau, mau toutou maʻuʻanga kelesi, uike ʻe tolu mahalo pe fā naʻa mau ʻi ai. Feohi e anga ʻenau feohi ngaahi meʻa kehekehe. Neongo ʻenau nofo mamaʻo, nau ofi nautolu ki Haʻamoa. Ka ko e ʻuhinga ia fakahohaʻa ʻe Sea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ʻe taha ke nofo pē ʻa e fakafofonga ia ko ē ʻo fai ʻaki ʻene fakaʻuhinga. Mo ʻene pehē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. Pea ʻoku ou tui ko e femeʻaʻaki ia ʻi he fale ni, ko e fai pē laumālie, pea ko e meʻa pango ia, ke ta hanga ha taha ʻe Sea ʻi fale ni ʻo fai ʻaki ʻene fakakaukau mo ʻene tui ʻaʻana ke ne hanga ʻo tāpalasia ʻaki ʻa e totonu ʻa e houʻeiki. Pea fekau ke tuku ʻaupito ia. Pea tuku ʻene faʻahinga ʻai meʻa pehē ʻaʻana he ʻo ʻalu ʻo fai ha feituʻu kehe. Mālō Sea. Mālō. Tau foki ki heʻetau ngāue. ʻIo, meʻa mai fika valu. ʻOsi pē ko ia pea hoko mai leva ʻa fika ʻuluaki ē. Tongatapu valu. Tapu mo e Sea, tapu mo e ʻOi Kōmiti Kakato. Ko e lipooti ko eni, he tau fanongo ki ai ʻe Sea. Moʻoni ʻaupito. Ko hono kehekehe pē ia ʻona ia mo ʻemau lipooti eni ʻi Tonga ni ko e mamaʻo. Ko e feituʻu ʻoku meʻa, nau meʻa ko ē ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai Sea ko ʻuaka e meʻa lahi mei heni. Ko e ʻuhinga ia Sea, ʻete pole ai ke te haʻu ki he fale ni. Ke te haʻu, mo e ngaahi fakakaukau lelei kātoa te te lava ʻo fai ki hoto vāhenga. ʻO fai kātoa e meʻa ko ia heni. Neongo ʻoku te haʻu lipooti mai pea te hanga ʻo ongoʻi. Ko e taimi ia ko ē ʻoku lahi ʻa hoto loto, ke te hanga, ko e hā ʻete faʻufaʻu ʻoku fai. Ke te fua ki pē taimi ko ē ʻoku te ʻi heni ai. Tangi ki he puleʻanga, tangi ki fē ia. Ko e nofo ko eni ko e nofo pē ʻa kāinga. Lahi e founga ia ke fai ʻaki e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku lahi. ʻOku ou pehē ʻo fakalotolahi pē ki he fakafofonga ko eni. Ka pehē ki he taha kotoa pehē ni. Naʻa tau fakakaukau ʻe hanga ʻe he puleʻanga ʻo solova e meʻa kātoa. Kuo tau ʻosi laveʻi pē ʻoku hanga ʻe he puleʻanga tokangaʻi e ako mo e meʻa kātoa. Ko e lava ia. Ko e pehē pē ʻe Tonga ke laku paʻanga kolisi tutuku, ʻio, ʻalu, lotu, ʻio, miliona, miliona. Meʻa leka eni ia. ʻO tatau kātoa pē mo e ngaahi vāhenga. ʻOku fiemaʻu pē, ko e taimi ʻoku te ʻasi ai ke te hanga ʻo poleʻi e ngaahi meʻa ko eni ke te hanga ʻo fai. Sea, ka ke lava fai ha meʻa ʻo vāhenga, ha foʻi pole kuo ʻosi fai, ko eni ʻosi pē meʻa Sea kuo lava tai pē ʻo Sea. Kae kehe, ʻoku fakalotolahi ia, ke tau haʻu, ke tau ngāue fakataha. Lahi e feituʻu ke fakakole. Lea feituʻu. ʻOku ʻikai ke puleʻanga pē taha. ʻOku pehē pē ʻoku fakalotolahi ki he efiafi ni Sea. ʻOku ʻuhinga ia te haʻu ki fale ni. Naʻa te pole mai ki he meʻa ni. Pea ʻoku lahi e founga ke te fai ai ha ngāue ke lava e meʻa ʻoku te fai. Mālō Sea, ko ia. Mālō, Tongatapu ʻuluaki, meʻa mai. Tapu pē mo Sea, ko e taʻeʻiki, ʻoku laveʻi pē ʻoku ngali ʻoku māʻuloloa. Sea, ko e hangē pē ko e meʻa ne toutou meʻa ʻaki e 211. Mo fokotuʻu mai ki he motuʻa ni ke tuʻu ʻo fai ha fakahohaʻa fekauʻaki mo e ongo motu ko eni. Naʻe talu fekauʻaki ʻa e motuʻa ni mo e ongo motu ko eni, lolotonga ʻoku kei fai fatongia ʻi he mou. Ko e taha moʻoni eni ha ongo motu ʻi he kuonga ko ia naʻe monūʻia ʻaupito. Pea telia naʻa ngu tamulea ʻeku fakahohaʻa, ko e tama tuʻi he ʻaho ko ia. Mo e ʻEiki Minisitā ʻo e mou he ʻaho ko ia, mo e kau ngāue, ʻoku ou tui ʻoku meaʻi lelei pē ia he ʻEiki Minisitā ʻo e mou he ʻaho ni. ʻA hono tokangaekina makehe he tama tuʻi he ʻaho ko ia, ʻa e ongo motu ko ia, ʻo aʻu ʻo fakaheka ʻEiki Minisitā he fuʻu vakatahi mo e kau ngāue, ko e ō, ko e tanu hala, mo tokangaekina ʻa e ongo motu ko ia. Kuo ʻiloa ko Tokelau Mamaʻo. ʻOsi atu e kuonga ko ia. Pea ʻi ai mo e ngaahi meʻa fakaoli ia naʻe hoko. ʻO atu ia ʻoku teʻeki ai ke lava e ngāue ia e tanu hala. ʻAmanaki ko e tama tuʻi naʻe hāʻele ʻo ʻaʻahi e hala. Pea aʻu ki he 2009 kuo hake fuʻu sūnami ʻi Niuatoputapu. Naʻe faingamālie ʻa e kautaha ʻa e motuʻa ni he ʻaho ko ia ʻo fengāueʻaki mo e kautaha Kōlea, makatuʻunga ʻi hono tala mahuʻinga international ʻi māmani he Pangikē ʻa Māmani e langa ko ia. Pea naʻa mau ō ʻo fai e fatongia ko ia, nofo he malumalu ʻo e PMU ʻa e World Bank, kae pehē ki he Potungāue Mou. ʻOku ou fiefia he talanoa ki ai he ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo e ʻaho ko ia. Pea meʻa heni mo e ʻEiki Minisitā ko eni, ʻa eni ko eni ʻo e fefakatauʻaki. ʻOku ou tui ʻoku ke manatuʻi lelei pē hoʻo meʻa ʻi he ʻaho naʻa ku foaki ai e kī e langa ko ia ki he fakafofonga e World Bank, kae foaki ki he puleʻanga. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻEiki Minisitā fefakatauʻaki he ʻaho ko ia, kuo laka ange tuʻunga fakanofo ʻa Niua ia ʻia mautolu ʻi Vavaʻu. ʻOku ou tui ʻoku te ke manatu pē ki ai. ʻO makatuʻunga ia ʻi he langa ko ia, pea naʻe ʻi ai pē, naʻa mai ai pē mo e ʻEiki Minisitā e moʻui ko eni ʻo e ʻaho ni, ko ia naʻa ne tokangaʻi e langa ʻo e hala ʻi he malumalu ʻo e mou. Tau kei Niuatoputapu pē. Hoko mai Sea ʻo tokoni ʻa e EU. ʻIunioni ko ē ʻa ʻIulope ʻo langa e falemahaki. Ko e kautaha e motuʻa ni naʻa ne toe maʻu mo e tala mahuʻinga fakavahaʻapuleʻanga ko ia. Langa e falemahaki ʻo Niua. Ko e falemahaki ia ʻoku tala he lipooti ʻa e EU, ko e falemahaki fakaʻofoʻofa taha ia he Pasifiki ʻi heʻenau ʻū project naʻe langa. Hoko mai pea mo e ngāue naʻe toe fakaleleiʻi e ngāue naʻe fai pē ia ki muʻa. ʻOku ou tui ʻoku mou meaʻi pē naʻe fai hono ngaohi ʻo e taulanga ʻo Niua, taulanga Pasipulangi, ʻi he tokoni ʻa ʻAositelēlia, ʻo tautautefito ki hono fakaava ke ava lelei ki he fononga e ngaahi vaka lalahi ki he taulanga. Ko e ngāue naʻe toe fakakaungātāmaki pē ai e kautaha e motuʻa ni, ko e fakaleleiʻi e uafu ʻi he maumau he fuʻu peau ko eni naʻa ne haveki ʻe ia ko eni ʻa eni e tā ko eni mo e ʻīmisi ʻoku mou meʻa ki ai. fakataha, pea mo hono toe fakaleleiʻi ʻo e hūʻanga vaka ki ai, ke toe tonu ange ʻa e anga e ʻalu ʻa e vaka ʻo ʻi ai e maama kamo, pea mo e poe ai. Toe langa pea mo e fale nofoʻanga, talitaliʻanga kakai, ʻi he taulanga Pasi Pūlangi, kuo ʻosiʻosi kakato e ngāue ko ia. Ko e aleapau ngāue naʻe fai ki he fakaleleiʻi ko ia ʻo e uafu pea mo e taulanga ʻo Niuatoputapu, naʻe contract pē ia ʻe taha fakataha mo e kiʻi ngāue fakalelei ki he uafu ko eni ʻoku mou meʻa ki ai kuo ʻasi mai ko eni he ʻīmisi. Naʻe ʻosi pē saini e aleapau pea kamata e ngāue ko ē ʻi Niuatoputapu, kuo hake fuʻu peau ko eni ʻo haveki ʻa e uafu ko eni ʻo Futu, ʻa eni ʻoku mou meʻa ki ai ʻi he tūkunga kuo u aʻu ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa hono liliu mo toe fokotuʻutuʻu ʻa e ngāue ʻa e Pangikē ʻa Māmani, pea ʻoku meaʻi lahi ia ʻe he fakafofonga ʻo ʻEua 11, kae pehē ki he ʻEiki Minisitā, hano procure foʻou ha faʻahinga ngāue pehē. Pea naʻe ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa fakatekinikale ia naʻe hoko, ʻoku hoko pē ia ʻi he anga ʻo e langa. Pea ko hono ʻuhinga ia ne pehē ai ʻoku hangē kuo toloi fuoloa ʻo taʻetokangaekina ʻa e ngāue ko eni ki Niua Foʻou pe ko e taulanga ko eni. Naʻe toe fili, ʻoku ʻi ai ʻenau process ki hono fili ʻo e toe engineer foʻou, ke ne toe tā foʻou e mape, te nau toe kumi taimi ke ō ki ai, ʻo fai ʻenau savea, ngāue foʻou. Ko e taulanga ʻa eni kuo ʻiloa pē ko siʻi taulanga ko ē ʻa eni ʻi Futu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe pau ai ʻa ō ʻo fakahoko ha ngāue ki ai. Naʻa ku kei ngāue ʻi he MOU, naʻa ku faʻa lele atu ʻi hono tokangaekina, mo hono supervisor e ngāue ko eni, ʻa e langa ko ē, mo hono langa lahi ko eni, ʻo e potungāue ngoue ai e ʻōfisi mo e fale nofoʻanga kae pehē ki he māketi. Ka ʻoku makehe mo faingataʻa fau ʻa e ngāue ko eni ki Niua Foʻou, pea ʻoku fuʻu faingataʻa pē ngāue ko ia. Paʻanga lahi ʻe fakamole ia ai, ko e paʻanga ko ē he logistic. Fetuku koloa ko ē, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe pau. Ko ʻene toki pau pē ha tūʻuta hoʻo koloa ki ʻuta. Pea ko ʻene toki pau pē ha ʻosi ʻa e ngāue. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku tānaki ia ʻo fakamahuʻingaʻi fakapaʻanga, ʻo kau he taimi ko ē ʻoku fai ai e tala mahuʻinga. ʻOku ou tui lahi, pea hangē ko e meʻa, ʻoku ou tui ʻaupito au ki he meʻa ko ē naʻe Sea naʻa ke meʻa ki ai, pea mo e meʻa naʻe aʻusia ʻe he fakafofonga nōpele mei ʻOtu Haʻapai. ʻIo, ʻoku moʻui lelei ange kāinga ʻo Niua. He ʻoku ʻilonga pē he taimi ko ē naʻa mau lue holo ai he faikava, lue lalo ko ē mo e mātuʻa ʻoku liunga ua honau taʻu ia kita. ʻOku te hōhō kita ʻoku nau kei lue lelei pē nautolu ia. He ʻoku hoko e meʻa ko ia. ʻOku nau maʻu ange meʻatokoni ʻoku fakamoʻui lelei ange. ʻOku ngaungaue ange honau sino. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito pē ka ʻi he taimi tatau. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ʻeku fakahohaʻa ʻaʻaku Sea, ke fakasiʻisiʻiʻi ʻa e meʻa kuo tangi ki ai e kāinga ko eni. Naʻe ʻi ai honau kuonga ʻonautolu ʻi he ʻaho ko ē hono tokangaekina ʻe he hau e fonua he ʻaho ko ē pea ʻoku ou tui ʻoku meaʻi he tokotaha kotoa he ko hono kāinga mamae. Pea ʻoku ou tui ko e fokotuʻu ko eni kuo ʻomai, ʻio. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku hanga he puleʻanga ʻo fakahangahanga kehe mei hono tokangaekina ʻo e kāinga ʻo Niua. Ka ʻoku ʻikai ko ha ngāue ia ʻoku faingofua ʻa e ngāue ki he kāinga ʻo Niua, pea mo e anga e tuʻu ʻa e motu ko eni. Sea, ʻoku ou manavasiʻi au he ongoʻi ʻoku ou māfana patelia ʻoku ʻi ai haku konga ki he ongo motu ni. ʻOku ou laveʻi ʻikai. Ka ʻoku ou tui lahi. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fakafofonga. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ʻi he meʻa ʻa e Tama Pilinisi ʻo ʻaʻahi ki siʻono kāinga ko eni. Ka ʻoku ou tui lahi, pea ʻoku tau tuku kotoa atu pē ʻa e falala ki he puleʻanga, kae pehē ki he ngaahi kautaha tokoni mei muli ʻo hangē ko eni ko e Pangikē ʻa Māmani, naʻe mahino ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa, naʻe lava lelei ʻa e ngaahi ngāue kuo fakahoko ʻi Niua. Neongo e faingataʻa, ka ko e laveʻi he motuʻa ni, naʻe teʻeki fai ha ngāue ia ʻi Niua pea tō nounou. Ko e meʻa ko eni ki he communication ni, ʻoku lolotonga ʻi ai e kautaha ʻi Tonga ni pea mo e Digicel. ʻOku fokotuʻutuʻu ke langa e fuʻu pou ko eni ʻi Ongo Niua. ʻOku fiemaʻu e helikopeta ia ki ai. Pea ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga tala mai ʻa e faingataʻa ʻa e ngāue ki he ongo motu ko eni. Pea ʻoku fakamole lahi ʻa e ngāue mo e mafatukituki fakapaʻanga ki he ngāue ʻa e ongo motu ni. ʻOfa lahi atu Fakafofonga, kae pehē mo e ʻaʻahi kuo fai, tau mālō kuo toʻo mai hoʻo lipooti, pea ʻoku ou fokotuʻu atu au Sea. ʻOku ou tui tau tali lelei ia, fokotuʻu atu. Mālō. Kau pea poupou, ko ia ʻoku, ʻio, houʻeiki Minisitā, ʻio, ʻoku ʻi ai mai e Minisitā ki he Ngoue pea mo e Toutai. Tapu mo e Feituʻuna ʻe Sea. Pea pehē ki he kōmiti kakato. Ko e moʻoni kuo fuoloa e fakataha ni, ka ʻoku ou kole pē ke kiʻi, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi ʻa e lipooti ko eni. Ka ʻoku ou pē mei fakatefito pē ki he Fakafofonga. Ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou tokanga ki ai mei he lipooti, koeʻuhi naʻa ke meʻa tonu atu ki he ongo Niua ʻo ke fakatokangaʻi ai ʻa e fiemaʻu tokoni ko eni ki he fale ako ko eni kuo popo. Pea ko e ʻuhinga ʻoku taʻemahino, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku toki fakatokangaʻi ai ʻi he lipooti ko eni. Ko e fale ʻe Sea, heʻikai ke taʻu taha pē, pea popo leva. ʻOku ou tui ko e fale ko ena ʻi he vahaʻa e taʻu ʻe 5 ki he 10. ʻI he tuʻunga ʻo e popo ko ena naʻa ke meʻa ki ai. Pea ko e taha, ʻoku ʻikai ke u fakaʻuhingaʻi lelei pe ko e anga fēfē ʻa e, pe naʻe aʻu e Fakafofonga ki he fale ni kimuʻa, he kiʻi fuoloa ʻene ʻi he Fakafofonga, ka ʻikai fakatokangaʻi ʻa e fale ni ke kau ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili, ngaahi meʻa mahuʻinga ko ē ʻo e motu. Pea pehē pē ʻe Sea pea tapu mo e fale ni, ki he fale fakafiemālie ki he holo. ʻOku ou tui ʻoku ngāueʻaki ʻe he Fakafofonga. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke toʻo hake ai mo ia ʻo kau ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili. He ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga eni ʻi he ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e kāinga. Ka ʻoku ou ʻi he fakakātoa ʻo e lipooti, ko e fakafehuʻi ia ʻoku hangatonu pē ki he Fakafofonga ke ne toki fakahoko mai ia taimi kehe, ka ʻoku ou poupou atu ā ke tali atu ʻa e lipooti. Mālō. Ko e lipooti siʻisiʻi eni ka fuʻu lōloa mo fepeaki ai, ē? Meʻa mai Minisitā. Kole pē ke u hūfanga atu. Sea Kōmiti Kakato, kae ʻumaʻā ʻa e Kōmiti Kakato. Ko e taha e ngaahi fehuʻi ʻoku fai ki ai e tokanga, naʻa mo meʻa ki ai pea mo e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Feituʻuna kae pehē ki he Fakafofonga. Ko e kei nofo ko ē Tapuaʻi mo e ongo Niua, ʻo na tokanga mai ki Nukuʻalofa. Mamaʻo ia, Sea. Ko e ofi taha ki ai ko Vavaʻu. Ka ʻuhinga foki ʻoku tuʻu ʻa Nukuʻalofa ia ʻi Tongatapu, kuo pau ke nau foki mai nautolu fakalaka mai Vavaʻu mo Haʻapai, ke nau aʻu mai ki Nukuʻalofa. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku ʻikai ke toe ha fanga kiʻi tuʻutuʻuni fakapuleʻanga ia, siʻi nau totongi vaka mai ki Nukuʻalofa, ke sitapaʻi ange ʻoku okay pe ʻoku lelei, pea nau toe foki mo ia. Ko e nofo ko ē ʻa e ongo kauhala, ʻoku ofi ange ʻa e ongo Niua ki Pago pea mo ʻApia. Pea ʻi heʻene pehē ʻe Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki, Ko e anga maheni ʻaneafi naʻa na kāinga naua ki ai. Naʻa na kāinga ki ʻUvea mo Futuna. Naʻa na kāinga ki Tutuila, ʻUpolu, Savaiʻi. Pea ʻoku hā ia ʻi heʻena femeʻaʻaki, naʻa nau ofi ange pea nau nofo ki ai. Ka ʻi he tuʻutuʻuni foʻou ko eni ko ʻetau nofo, ko ʻenau fai fononga mai ē mei ʻAositelēlia ki Nuʻusila, ke taaʻi atu ʻenau kiʻi pasipoti, ke nau foki mo ia. ʻOku ou kole ē Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki, naʻa lava ke toe fakaleleiʻi ʻa e anga siʻenau fefonongaʻaki. Ko e anga maheni ʻaneafi naʻe ʻi ai e ʻū vaka. Naʻe lele pē ia pea mei Tutuila pea mo ʻApia, fou mai ʻi he ongo Niua. Tuku atu ai ʻenau talamlolo, tuku atu ai mo ʻenau uta, fononga ki Vavaʻu. Pea ʻoku ke meaʻi pē ia ʻe koe Sea, ʻo nau tafoki mei ai ʻo foki ʻo ʻutu ki Pago Pago pea mo ʻApia. Ko e tokoni ia ʻoku vave taha. Ko e meʻa ko ē ki heʻena faʻu, toutou meʻa mai ko ē ki Nukuʻalofa, ko e fononga mamaʻo fakaʻuliʻuli ia. Pea ʻikai ke ngata ai, moʻoni e taimi naʻe kei pule fakavahe ai e kiʻi motuʻa, naʻe faʻa folau mai mei Niuafoʻou ki he ako ki Tonga ni. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē e ako ki heni, ki heʻene haʻu ki he ako, ʻoku fuoloa e mātuku ʻa e kolisi ia, ko e ʻosi ʻa e taʻu. Foki ia leva ia, foki ki he ongo Niua. Taʻu foʻou pē toe foki mai, ko e ʻosi ʻa e taʻu hono hoko. ʻI heʻene ako ʻataʻatā pē he folauʻaki. Pea ʻi heʻene pehē ē Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki, totonu ke fakakaukau ai ʻo ʻoange kiate kinautolu ha faingamālie mavahe. Ke nau folau ā ki Pago Pago pea mo ʻApia. Kae ʻumaʻā foki ʻa ʻUvea. ʻE Minisitā, ē? Kau pē kau tokoni pē ke vave ʻetau. Ko e tali ko eni ʻo ʻoatu kia moutolu, pea mou hanga leva ʻo fokotuʻutuʻu e foʻi meʻa ko ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ē? Te u kiʻi fakaʻosi atu pē ē Sea kātaki fakamolemole. Ko e ʻilo pē ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ke tuʻutāmaki he tuku ki tuʻa e foʻi ngāue. Ka ko e anga maheni ʻaneafi. ʻOku ʻikai ke, ko e fale ko eni, toʻo mamaʻo ʻaupito ʻaupito pē he ʻoku ʻikai ha taha ʻoku tuʻutāmaki. Ko ia. Ko e foʻi faleʻi ko ē e feituʻu na, ko e faleʻi mei tafaʻaki puleʻanga. Ka ko e tali ko eni ʻe ʻoatu ki he puleʻanga pea te mou foki mai ʻo fakatatau mo ʻetau tuʻutuʻuni he taʻu foʻou ʻo report mai, ha meʻa naʻe lava, ha meʻa naʻe ʻikai ke lava. Ko e ʻuhinga pē foki ʻeku lave atu ki ai tapau mo e feituʻu na. Ko e ngaahi matangi mālohi ko eni mo e ngaahi ʻū meʻa ko ē naʻe hoko, ko e haʻu ia mei tafaʻaki ko Haʻamoa. ʻA ia naʻe hoko ko ē Niuatoputapu. Ko e fuʻu mānava mai ko ia naʻe fou mai he vahaʻa ko ia Tutuila pea mo ʻUpolu. ʻO hao mai ai, ʻo hao ʻo aʻu ko ē ʻi Niuatoputapu. Ko e matangi ko eni ko ē naʻe holo ai e uafu ko eni, ko e tō mai mei Fisi. Ka ʻoku ou lave atu ko ē ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku faingataʻaʻia ʻaupito ʻa e fakafofonga ʻi he kole. Naʻa ko ha taimi eni, ʻe Sea, ke u hangē ko hoʻomo meʻa atu ko ē ki ai pea mo e tama pilinisi, ʻe fai ha fakakaukau ke nau folau ā kinautolu ki he ongo Haʻamoa, ke tokoni mai. Ko e kiʻi, fakamanatu pē ki he feituʻu na, ko e Talite mo e Konivesio, ʻoku ʻi ai e tama ia ʻoku ne fai e meʻa ko ia. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke kau ai e feituʻu na mo e fale ni. ʻOku teletele meʻa ʻoku ke meʻa mai ʻaki ia ʻi he toʻonga ha taha ʻoku ne fakangofua ʻa e Talite mo e Konivesio. Ko ʻetau konisitūtone ia. Ko e moʻoni ʻaupito ʻEiki Sea, ko e moʻoni ʻaupito ko e papu, ko e ke fakahalaki au. Ka ko e motuʻa ni foki ʻoku konga Haʻamoa, toe konga ʻUvea, toe konga atu ki Fisi. Pea neongo e pasipoti Tonga, ka ʻoku ʻi ai e felāveʻi mo e fanga kiʻi motu. Pea ko ia ʻoku fai pē tokoni, fakamālō atu ki he fakafofonga heʻene ʻomai lipooti lelei, pea fakamālō atu Sea hoʻo meʻa atu ki ai, meʻa atu ʻo muimui atu he tama pilinisi, fakafiefia ʻaupito, ʻoku laveʻi atu meʻa mai Fotofili. Kanivalu mei he Taumuʻa pea ʻoku fiefia ai. Mālō ʻaupito. Ki ai haʻo tali ki he meʻa ko ē ʻoku tālaʻaki ai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngoue mo e Toutai. Fekauʻaki pea mo e meʻa ʻe ua, fale ako mo e kiʻi fale fakafiemālie. Mālō ʻEiki Sea. Tuku muʻa ke u puke faingamālie ko eni ke u fakapapālangi lahi ki he houʻeiki mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Ka tuku muʻa ke u tali atu e kiʻi ʻa e hohaʻa pea mo e fehuʻi ko eni. ʻEiki Minisitā, ko e ʻuhinga ko ē ʻa ʻene toki fakaʻasi ʻa e fale ko eni, ko e fetukutuku ko ē ke langa foʻou ki he ʻapiako naʻe fetukutuku e ngaahi fale motuʻa mei he sunami. Pea naʻe ʻi ai pea mo e fale ako, foʻi fale ako ʻe taha naʻa ku kole, he taimi ko ē naʻe minisitā ako ai ʻa Penisimani Fifita ʻi he site school motuʻa, ʻo hae, hūfanga fakatapu, toʻo pongoponga pē, ʻo fakaheka ia ʻave ki Niua, ʻo langa mo e takitaha Niuafoʻou mo Niuatoputapu, he naʻe loki ʻe fā, ʻave leva foʻi ua ki Niuatoputapu, ʻave foʻi loki ʻe ua, ʻave ki Niuafoʻou. ʻO fokotuʻu ai. Kau e fale ko ia ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku, pea ke meaʻi pē, ʻEiki Minisitā, naʻe fou atu ki ai tahi. ʻA ia naʻe viku tahi atu ia pea, ko e aʻu ko ē ki ai ko e faʻahinga palaiuti naʻe langa ʻaki foki, mahalo naʻe ʻikai taau ia. He ko e fakapulipuli ko ē ʻo e loki ako ko eni he meʻa atu ko ē ʻa e Tuʻi Lakepa pea ma muimui atu. ʻOku te manga holo, ko e ʻuhinga naʻa te faifai ka te homo ha fuawa, hūfanga fakatapu, he faliki. Pea ko e holisi ia, ko e mālō mo e pepa ko ena ʻoku fakaʻofoʻofa mai ʻene ʻasi he teuteu ko ena ʻe he faiako. Fakafetaʻi he naʻe loto tō, pea naʻe ʻofa ʻaki mai ʻe he sea ko ē kōmiti kakato ke langa. Pea ko hono fakamahuʻinga ena e paʻanga ʻe 20,000 tupu. Ko ia ʻe Minisitā ko e ʻuhinga ʻanga ia ʻo e popopopo ʻa e fale ni he naʻe tahitahi pē ia. Pea ʻoku ou tui naʻe feinga pē kau faiako ke nau hanga mahalo monomono ka kuo ʻikai pē ke ʻi ai hano ivi. ʻO e monomono ko ē naʻa nau fakahoko, pea mo e mau aʻu atu ko eni ʻoku ou tui ko e taimi lelei eni ia naʻa nau feinga ke talatala mai ai. Ko e fale fakafiemālie ko eni Sea, ko e moʻoni moʻoni, ʻoku ou tui, naʻe siʻi nofo pē kāinga ʻo tatali pē ki ha taimi pehē ni, ʻoku ʻi ai pē foki e faʻa meʻa pehē, tali pē ki he taimi. Tā ko ē ko e taimi eni ia ʻoku toki hifo ai ʻāngelo ueʻi e vai, kae hifo atu ʻa e Pātimiosi ko ē ke maʻa ai pea ʻā, pea ko e kaila ko ē ʻa Pātimiosi, ʻo ʻā. Ko e foʻi lea ia. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia pea naʻe meʻa atu foki. Pea ʻoku ou fiefia lahi Sea, ʻoku ou fiefia lahi Sea ʻi he mahuʻinga mālie pea mo e fakamālō lahi atu au ki he ʻEiki Sea Fale Alea. Kuo ʻosi tō mai ngaahi monūʻia ia. ʻOku ou fanongo ai, e meʻa mai ʻaneafi ʻoku ʻi ai e foʻi vaka tatau mo Haʻapai he lafalafa ko ē ki he fakahiko uta. Sea, ʻoku ou fakatonutonu atu e fakafofonga. ʻOku lolotonga fai ʻa e Alea ke tokoni ki he motu, ka ʻoku teʻeki ke tau. Naʻa ne fakahā ia ʻo lau e count your hens before your hatch, your eggs hatch. Ko e ʻuhinga Sea, ko e meʻa ko eni ʻoku lolotonga confidential. Naʻa ne fakahā ia ʻoku teʻeki ke tau e Alea. ʻIo. Tokanga pē fakafofonga ki hoʻo meʻa ʻi he fale, he fanongo ho kāinga, pea tā ko ē pehē ʻoku moʻoni, ka ʻoku lolotonga fai ʻa e Alea ki ai. ʻEiki Minisitā, ko e toe fēfē, ʻoku fiemālie ke tali atu he fakafofonga? Ko ia, ʻEiki Sea, fakamālō atu ki he fakafofonga. Ko e mālō. Ko e meʻa pē taki fakatauange ʻEiki Minisitā. Mālō mo e meʻa e fakafofonga mo e lele atu ai, ke fakatauange ʻikai ke fai hoʻomou ngāue. Kae totonu ke mou ʻai e ʻapiako. Ko hono ʻamanaki te toʻo atu ʻetau sēniti hoko, ka ʻoku ou fiefia au ai. ʻOku ke meʻa ke ʻikai ke tokanga Minisitā Ako ki heʻene ngāue ʻe tonu ke fai, ʻaʻahi. ʻOku ke meʻa ke taʻetokanga Minisitā Moʻui ke ʻikai ke fai e ʻaʻahi, ʻoku ʻikai ke ne meʻa ʻoku ʻi ai e fale ʻa e Toketā Nifo ʻi Niuafoʻou. Kae mālō mo e ʻaʻahi ko eni, ke ʻomi e lipooti, ʻomi ʻa e feituʻu na. Ko e kiʻi fale fakafiemālie ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia e fakafofonga mo mautolu ke mau ō ʻo kumi pe ʻoku ʻi ai e fale fakafiemālie he ʻū holo kotoa. Kae ʻofongi he kakai mautolu, ke ʻai muʻa ha kiʻi meʻa pehē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻasi ai e lipooti. Fēfē? ʻIo, mālō. Ko e loto pē fotu pea poupou ko e loto ke tali ʻa e lipooti ʻa e fakafofonga fika 17, fā loto ke hiki ʻo nima. Sea, fika Tēvita Fakatafehipuloka, Nuilangi Fasi, Martin Tapueluelu, ʻAisake Valueke, Tusi Leintei, Vaea Taione, Taniela Alikuilu, Mālohi, Mole Finau, ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fekauʻaki, ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻEiki Minisitā Ngoue, ʻEiki Taka Fakataumefiui, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. Loto ki ai toko 19. Ko e ʻikai ke loto ki ai, fakahā mai foki tatau, ʻEiki Hinipa. ʻIkai ha fakahā pehē, ʻEiki Sea. Mālō, ʻoku tau ʻamanaki pē houʻeiki ko e lipooti ne paasi ki he puleʻanga. ʻIo, meʻa mai Fakafofonga Fakatafito. Tapu mo e ʻEiki Sea Kōmiti Kakato. Tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale ʻEiki ni. Tapu atu ʻEiki Tokoni Palēmia kae ʻumaʻā e houʻeiki Kapineti, ʻi he houʻeiki nōpele, pea mo e kau fakafofonga kakai. Tuku ke fakafofonga atu e kiʻi fakamālō tuʻa ko eni mei he kiʻi motuʻa ni, koeʻuhi ko siʻono tokangaekina ʻa e lipooti folau ʻaʻahi naʻe fakahoko, naʻe meʻa atu ai e Tama Pilinisi, Pilinisi Kaniuvalu Fotofili, ʻe pehē ki he ka Lord Lakepa, pea muimui atu ai e motuʻa ni. Kuo ongoʻi kuo ʻi ai e fiemālie lahi he motuʻa ni koeʻuhi ko hoʻomou tokangaekina ʻa e kiʻi lipooti ko eni. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi poupou mo e fetokoniʻaki, mo e tau felingiʻaki naʻe fakahoko, ʻo ongoʻi ʻe he motuʻa ni kuo huʻi atu e mafasia naʻe hili he motuʻa ni, pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi atu, fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fiefia leva e malanga kau tatau atu. ʻAlo, houʻeiki, tau kiʻi mālōlō, ʻosi pē pea tau foki mai he 7, te tau lele pē kae leo ke ʻosi e ʻū lipooti he pō ni. Mālō, tau mālōlō. Hangē ko ia ko e meʻa ki ai ʻa e Sea ʻo e Kōmiti Kakato, ʻe toe foki hē ʻa e fakahoko fatongia ʻo e efiafi ni ki he Fale Alea ʻo Tonga, ka ʻoku toe eni miniti ʻe 17 mo e konga ki he 7. Toe miniti ʻe 17 mo e konga ki he 7. Mālō muʻa e laumālie houʻeiki, lelei ʻa e Tonga kotoa pē, fiefia ke